nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangaji, atau massumbangngi, namo de naloko tau matoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tau matoatta tu amala. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tau matoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tau matoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tau matoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumba, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engkana limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engkana limanna, namo de kekerikinna, yang penting engkana limanna, engkana ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Yako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri ikibburu. Iyako dinding kuburan, itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu te ko matinro sibawa tau mate, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu te ko laleng kuburu, nasaba yasengngi barsa, iya ko barsa kan bahasa Arab, iya ko ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iya ko ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna te lo laleng, tapi mabbaja tau ipita saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu te ko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna Nabitta ipau jana tau mate. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, au mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tau e nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita te ko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan itu. Dan itu yang dipakai oleh alam Yang kedua, iya tu tau matinro e, tulu-tulu atau nalellung guru, iya ko motoi maneng alelena, padahal dia itu makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa. Tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jadi, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang kan ibarat itu. Saya tidak lagi ke itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya nanya, itu tau ku laleng kuburu, tembus pakkitanna anak-anaknya, dia bisa mendengar. Nabitta, carana daerah kuburu. Napagguruki. Yang pertama, lega isa. Itu narekana tauwe adalah. Yang kedua, salam. Jadi sembarang pala yolo, wedding tu mabbere salala. Kan gitu. Assalamu alaika ya. Dena ewe. Ini to matewe. Aga gunana to mabbere salala? Aga nasa Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangka ko makkomi tu dodonna sa buru e, dena nangkalinga koro to mate sukiro." Terutama ki lebih tajam orang yang meninggal. Cuma dia balik karena dia menjawab jasa. Aga nasa 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau maka nangkali. Engka gendo 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajin itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkeda batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? De'pa nakkai limanna Nabitta natajeng memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta massiara kuburu, ta coba di. Wenni Jumapi talao. Pale wenni. Kate siddi wenni, macawe pi supaki rewa. Tapi kan memang ada yang mengatakan al hadis au kama qala. Al hadis sama hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak bahwa tungke-tungke ruhnya orang-orang beriman kembalikan kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan kubur Jumat sampai hari Jumat. Iya, jarak ke pangiti massiara kuburu kidi. Jarak, Bu. Jadi, makibu, maniti meniti untuk masalah ziarah. Tu haddesa, iyana napake tauwe, sekunrai ka de nalo maziarah kubur. Karena ada hari bahwa wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki kuburu sitaung. Dua. Iya minagenna katellu kore mappabotting, mappabotting parue mena bawang. Makki. Kira-kira ka tau matotta bola monro ceddi. Na tuli SMS mi sibawa chat na tacica mi sitau lo. Maga kira-kira perasaan? Iya. Kan masih nyawa kan? Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya ko meki rasakang yasengnge massiara kuburu, maka di malam hari sendiri. Pasti kena tambah teppa metto, Pak, Bu. Pasti makkedaki, makkoto tu ko mate ka. Pasti makkedaki ko mate ka. Monro engka mui wija de nengka nalo pacelleng. Tembus kitanna tolino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tidak melihat anak-anaknya di dunia. Pakkitanna batembus, namo perengganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucap jamu aju, jamu tudang. Itu ko tekkai allonna tau, jelekkai tekkai, kamu makiro. Ucapkan salam, illau. Itu deka beda. Mappakanjaki memang ibadah. Nasaba iyako tannia idi maleta, iyako salai alhamdulillah. Agama atau matotta riolo makkeda, iya murennuang buta, iyako tau liangnge murennuang buta rap. Aga makna anakmu muharapkan millau doangeng ko, kiringeng ko passidekka, mopa pengharapammu, depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iya ko mateki essoe to sukkuru ko engka tatterri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani patampenni ni anu, maderri lalo tu makkeda, "Wih, siulenni jero pale." Kan begitu. Wih, 40 ni essona. 100, sitaunni matena. Itu makanya upasangi tapassadiai bokotta. Makkeda bija-bija ireng. Buta tuo lagi anak ikiri lo jupang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idi. Ya, kiring SMS mani kada lettu ni kirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madising di tu manre maga keadaan de. Manessa toki. Iyana de'na idi tarongengngi bokong aleta, idi mappasipulu wara sessa. Loni masaga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre de'na mage melo ko sipulung idi engka, engka nalliang engka nabbolangi wija, engka moga. Iya, ta mesti engka siddi galung lima miare, taena iya malai. Sininna maneng masigi. Engka tu pasang sininna sele'na komen namo talolongeng. Makkalico makkare, engka ga nielli. Makkutanangi dori siaga dorenge nasa 200 sabbu nasa we soli pa padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de na lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Iyana de ini nama-nama ya le tu manrasaki. Na de iya ko tuoki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu kenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. De gaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Taala. Pa itu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau mate rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba, toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi'e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, Engka anutta namanfaatkan tau, lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng, de napaja lari appalanna. Ko tapahang? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama, tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangngi ko engka masigi na mabbor tau e, masa mana de gaga andil ta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne makkepalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongengngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere manci passidekkai. Noi okko serri manci passidekkai, noi okko lati manci passidekkai. Laoi okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu manci passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te mani lao doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jariah adalah mengalirkan air. Iya. Na maka apa ika tau masekke? Melo yawa lao wae nasulla matanna. Na makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenro ilo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoa kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo e dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, iya upi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti cidi menita tajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangang, maladde upasangangi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge de tosi tu gaga parenta agama, agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajjiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting puraki mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah, sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftar ri haji, nasaba mata lebbi pi 20 taung, nacabu Saudina. Umrah. Iya tau make itu, Pak, pahalana nallengi adde. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana balu ya HP na nallengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu hellena nallengi motoro, anu nabalu motoro na nallengi helle. Pada iya tu. Yang tu pe makana tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettu namateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengngi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba mage, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. To? Ko de nijama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, wedding sempajang. De nacocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena maka nyamai, poda babbaineta kale massempajang loro kedua mupatuji ka cici ne kalau galungnge. De gaga. Makanya de nacocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liu isyaratna mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi, tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jamaah, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkusi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tanai yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu namacarepa ko engka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka dapanno je bungka waju je, de namarigaga na tania najis itu bungka. Iya natu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka da marica, na tatta sa sempajang namo marica waju ju. Maka de ga waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe, apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posi, iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kale. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Kada Nabi ta, siapa yang meninggalkan sholat itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya makkeda de, namo maga repata. Pak mega to tu tau makkeda pajang, oh, itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa. Tamakiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka, malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kamakiro, pada kongka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa talo sappa tike, maka nyamang. Iya pokona nappa ki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu tanna tepa aja takkeda magala iya anu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala kepada saya kehendaki, de nakkeda welingi dali atau millau doang, pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz toro. Maka pala luttu maneng. Iya. Anissa maneng ustaz e paddoangenna sogirangnge tatanai ni gare kongka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi padahal alena de nasogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nenonre mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau Pak de natemma SD naliwa aga kana barang-paranna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantinge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, meki akkada raja, padissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro, nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki nato siolo te nato lima patarala makkeda engka sija baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala tu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralo tappa sula matala nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi atina iya. Tapi de to gaga ko to. Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai wa lam yasbir ala balai wa lam yarda ala qadai falyakhruj." Kede Puang Allah sukkuruki pappedalleku, de nasabbara mulai tarima di Puang Allah sappa. Nenek nasompa bansiwa. "Falyakhruj minal ardi," no ku sappa suruh Puang Allah Ta'ala tu tau de na. Dan ada doanya Nabi, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanjae keluargana suro lo makkasiwi. Magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namakai ga tau ko makanja ilakkai na boto lilo jokka rekreasi. Nita maneng warungnge. Warung anu koro manre sino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkai na nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Waduh. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De mapeddi bani uttunna nappa koro, Allah, subhanallah, subhan. Iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda Allah Puang. Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak Bu. Ketau maka kanja lakkai nasabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ketau makanja lakkai na makanja anakna, tapi bayi Ina tu. Kedona. Iya. Kato tau makanja bani makanja laki. Matuana tu. Mappakere. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola isi atau lima masalah. Masih ada. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini kehidupan itu kan sini manis. Sabar. Komiki misalnya. Hana. Engka pesan nagu. Hadapi de mulle selesai ya bawani wettue pas selesai. Ya ko cawani. Ya baja dia cok dogang ke. Baja ni ko tangasso. Purani upangajari. Engka amma ko motu. Dia menyelesaikan. Itu pematu. Ini itu irung. Apa ni mati? Kau hadapi saja. Dia ke apa ni hadapi liwa ni aja mau mana ya tu. Daftar anak massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi ni muna mana wai maneng. Illa lo banna ko Puang Allah Taala musarakangi selesai. De no mala saulu. Makiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook itu lima lasa ulu ni, de tunggu nasional yang kono. Ini sama nang urusan nanti empat diwetangi anu ke Jakarta, empat dutu ni anu ko, padahal ke laki. Urusan nang itu ini sama nang. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Taala. Mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengngi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangngi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, suro pona millau doang, tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de' totu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, ciceng nasiulang. De', apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de' to massumbang, de' to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de' nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo poko esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta ko makkasamangi abala e siba passidekka, de' nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memenni, niaka memenni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta ko massamangi abala e siba passidekka, de' nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tanu, Bapak. Itu ya ampai makkeda de', ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah nakenna tu musibah, tapi de' to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de' to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de' to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de' gadi talengngi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payanu, aga nalekko de', micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Nappa nitu tau mabessae, Pak, de' napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak, maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana iyanu de' natama suruga, mega tau de' natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makkitu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de' sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke caca toi? Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe' pialena. Mate tau sekke, de' gaga tau terri. De' naterri tauwe, Pak. Ko masekke te na mate, de' naterri te. Paling sikabbianni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang. Lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan digaro lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng itu. Tengana ampuna menenti asa bawang. Bettuanganna de' gaga, isa'na de' gaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iya tu. Mettami monro lino de' gangkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passempajang bawang ini tu akkeda, "Ih, makkada rubai mutunna bala linrona de gaga." Raja lao massempajang toli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka tu ko engka najama nakkapu siddi. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat ki tette 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettuna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuri-curi de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penne suki natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna. Saat berhenti haid harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tetapi assarae, natakko tette 3 natama assarae liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus di ketika berhenti haid. Tapi waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Iya tu ampe makanja ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu apa le panrasa ki tu ko lasa le imangnge na. Itu liengkani makkeda ham, tania ham. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tu, mo tu sentere. Ya miko cadiddin na baterai mate de na tu. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpe ciliki bawannya ko tu tengah. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama kada patanrakani gaji ro tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Iya, itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, pokok to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gaji ro tellu ni ka tellu bawang ni ria. Memang gitu. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang itu yang pasti kan cuma ini rumah gara-gara tellu. Pada jero jenne tidak wudu. Tapi aku makan aja tak akal lagi. Karena dasarnya tidak. Dan paham itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gajar mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, bikine dewa kita orang ko marejjing untuk ummakku ya makanja sempajang issa ko makkuye. Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang poda maka tette dua pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Bu, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang napa makkeda Nabitta. Kene de wattorangi untuk memberatkan untuk umatku. Sempajang isya lebih makanja ko makkunjo. Masih iya makanja. Tapi barang ya sabar ni. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, i'adatan mengulang. Kan tellu mi to? Ya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan. Berarti oke jama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cedidinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi asara ni, aga dipau, akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa asara ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki i'adatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, i'adatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakan Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak di jangan lepaskan, tapi mesti ga niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda bami Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa lima ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e nappa ki lao massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenneta. Maka apa tu to beli jate manu na sau batal jenneku, de na batal. De mi nawedding to massempajang apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis e batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro tau mettu narusak jenne, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tarekat. Wih, sijana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu, makkeda magalati, massumbangi magalati, massempajang magalati, mai de to. Engka to kusuro massumbang, usikke paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa cacupanna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata toba, ta, misalna baja si manggi, dan si manggi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka itu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to maluli saya toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko kata makkeda de nengka wabbelle, napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakolui. Iya ko toroko to sujudna, taddenna nya tu dosa pada taddenna dodong pole takkena. Itu hadis Bukhari. Iyatu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringeng pappeneddingnge padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampai ko tami wettu dan apa yang to pura mabbere selleng tappa maringeng seddi, karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampai ko toroko aja na to malessi ladde. Pak de pernah taddenna dosa na to toko, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Alhamdulillah. Ah, gaji itu. Tapi itu aku di kenal maut, kenal maut, kenal maut. Tapi engka to mau jago, makanya, amin, amin, amin. Amin. Gini, mak muki. Ya. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong ketelo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, dok, Pak, mangga, Pak, birra, Pak, seru, birra, Pak, birra." Apa cini makkeda, "Yana, yana, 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 yana." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekadar gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong ka gaga tu, pada kong ka anakta, "Mak, belikan ka sepeda," bajanna, "Mak, belikan ka motor, Mak, belikan ka baju." Es krim mi tellingi namekko. Tapi kong ka anak, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu tillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terrubai padongetta, maka apa tu? Apa itu kan esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungngi ko Salasa, kale pani laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasa na depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka, kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi meraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. De' maneng to? Iya. De' metto magampang, Pak, Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de' narekengi nalengi Puang Allah Taala, de' to nirekeng engko Puang Allah Taala ki parewakeng. Tapi di maraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de' tullei, tasubbu toni pasti dekkata. Yasengnge subbu, aja tissengngi makkeda siaga. Patamai dio ko kantor, tena lalo cilengang kapajabani tagam, talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakkeda nigi ni takku malenga de' nabilangang, nalenga de' tu bilangang parewakeng. Upu di madari makkali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami madenni. Milo upu, wow. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De' nirisseng makkeda niga to yaleng, de' to nisseng to yaleng makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo pada mahsyar dijemput ko malaikat dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de' nissengngi makkeda niga nasumbang. Maka mo gampang, Pak, Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe, Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntuk aro nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de' nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntuk ko pallawangengnge de' nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De' to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kelak di hari kemudian kata Nabi, de'pa nalo pada mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. De'na metta tu, de' topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. De'na masoli tu, Pak. Kami ga moto. Idi man. Iya ko de' tulle pada tu 1200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija renung de' gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Itu tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako, ya ko ki masigi kata matappa mana mitama. Ya ko ki namo tau gimpeng kato. Nanu kedua, ya kan, kita mateppa namo baru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai, witarima paddoangenna, nadampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mappau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empa matu ko makan mana na sampai aja ke pura na tu pura ngale tu matu makaddo. Selesai rumah. Makiro. Ini wasiat saya, Bapak sekalian. Anaknya almarhum, kalau salah satu. Ko engka kasi tana rako, tana rica, nasale atau barang berharga. Tau madeceng, anja temati, nulle toko. Peneja mota sombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga make kiburu, niga maju tau mate. Niga tau mappasuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya, aja mota maladde manu ko pada taru ko tau makkeda tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladde, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladde mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting, Pak Dewa. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi. Allah. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan siddi tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkae. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongeng hadiah, yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Uslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panrita makkeda, Narekko engka jadi, penting mabbentuk tau, engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroane, maka i nama dan nama laki asengnga. Yang penting segumpal darah itu tidak najis. Manana mo de kena limanna itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnai ko suri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iya tu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iya tu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami badan kubur. Makkeda alam kubur, onronna ilemme, iya tu jasana tu makkedaki ikinri kiburu. Iya dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iya tu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau mate, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iko laleng kuburu nasaba yasengngi barzah, yako barzah kan bahasa Arab, yako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Yako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya de natembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau e pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng siwa tau mate, oh, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tau e nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya. Karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng. Nasaba kan tembus pakai anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, anak masyarakat kubur. Lega isandala. Itu persis pada narekko to melo polana tauwe. Lega sandala. Yang kedua salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Matewe, salam. Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga je?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna, nalo nakiburu, dena nangkalinga koro tau mate sunnah. Kan kiro, terutama kiburu. Lebih tahannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Ini muangkalinga jawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad. 40 jokka ro palla jokka. Tau tuo, Pak. 40 ni jongkana, jena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, ya jolo penting sampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkeda batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikini genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? De'pa nakkai limanna Nabitta natajeng memang malaika'e. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta massiara kuburu, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, kate 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti massiara kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makkibu, saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddese, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo maziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddese sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Taccicemmi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakang yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppe'e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanne, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada moko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjulekkai allonna tau, muajjulekkai te ko engka tau tudang, ka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memang bakal. Nasaba iyako tanongengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tae ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Yako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderri ja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya to tissengngi kita. Tellungesso patangngesso mateta de nagaga ngerrangngi tu. Makkeda bani we patampenni ni anu maderri lalo tu makkeda, "Wih, siulenni jero pale." Kan begitu. Wih, 40 ni essona, wih, 100, wih, sitaunni matena. Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkedaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tanah, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja tabagiang manengngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wato mate. Sini maneng masigi. Engka tu pesantren sele'na ko menre i patamanga korona. Namo kato talolongeng. Masa idi makalico makareso. Ina matinro mate. Engka gaga iya cinai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga doreng nasa 200 sabbu nasa we soli pa 1 juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangngi pasilapo, pasilapo gangka sikku. Tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. De na baine lakkai tako mate, melo mabbaine palai ko mate. Nawa-nawai ale tu ki mako pasti mateki. Natoli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galakta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakanna, ko meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba, toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tatengko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi'e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasapaleko iyaro pole aja ne pelalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh. Makanya upasangi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tau e, masa mana de gaga andil ta koro. Ya ko engka dita pak melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make pelang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungi bere-bere mace passidekkai. No okko. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddi tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tau matoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette malolongeng tau matoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tau matoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to malolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka yang penting mau engka na limanna, engka jena, tapi depa nirisseng oroane ga atau makkunrai. Dikenama laki untuk tahu nih. Kali masih segumpal darah itu tidak. Karena masih dihukumi najis. Tapi namo de kekeriki maneng kena ajena, kasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu. Itu. Kuncinya. Kemudian, itu sitongenna, Pak, kibburu'e tennia, Pak. Iyatu kibburu'e tennia alam akhir. Sara'na kadami Syakur. Yako makkedai aronna ilemme, iyana ikuburu. Iyako dinding kubur, itu yang hatanya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinro sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyako laleng kuburu, yasengngi barzah, iyako pabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iyako sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolengi kain tipis supaya de natembus pakkitanna telo laleng, tapi mabbaja tau e pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, tau mate. Itu gere. Iya ko matinro itu tauwe nakatulu-tulu. Kan kita to. Ko matuka makita. Tatutu. Aga napake uli dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iyatu tau matinroe, iya ko katulu-tuli icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Aga tau gessai. Makkeda jas, watasakan sakit, tulisanku. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba ka tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai to matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai to matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, de nalinga koro to mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, Makkeda mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Dia melihat jasadnya. Bukan melihat ruhnya. Ini. Iya jolo penting Iya. Iya. Rajin masyarakat kubur. Iya, mi ko de pahangi. Baki tangan. Ada magi na mega, nasaba makkeda ka tau mako karena buku-buku kita itu tembus itu. Seandainya, Pak, na ipa kita ziarah Rasulullah. Coba Nabi, de panakka limanna Nabi ta natajang memang malaikat. Puang Allah Ta'ala millau, Nabi ta millau doang. Karena millau napa pada setiap malam Jumat. Semalam itu dia baru pulang. Makana kong kamelo curita masyhur, ta coba di. Kate 11 apa ki rewa? Tapi memang engka ada mengatakan Allah kama qal. Saya mengatakan kama qal, ini hadis mengatakan itu hadis. Engka wenni ruh iman itu kuburnya, bukan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu mulai dari jarak ke jarak, menitik beratkan Mas ziarah kubur, bangsa kita we sulu. Karena ada hari bahwa Allah melaknat wanita yang, tapi iyaro hadis situnganna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, tuli esse nakiringangi anak, jammi sitaung lopa, maka kira-kira perasaan. Kan masih nyawa. Makko, iya ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pas tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makko to matu ko mate ka, monro cadi. Engka je okko bola, de nengka nalopa cedi. Nasaba tembuskan pakkitanna. Makanya tadi itu tirai. Itu dia bisa di dunia. Tembus. Maka kita disuruh buka sandal, ucap julekkai batu nisan, dangu kiase'na pusara. Engka tau to, aja mu ajulekkai allonna tau tudang, aja mu tudangi tau, eka makiro. Aja mu paujai, ucap salah, tiro. Itu de'ga bedana. Kemudian, makkeda iya makkokkoe tapakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkareso, iyako maccai, alhamdulillah. Tapi engka riolo makkeda, rennuang buta, iyako tau liangnge murennuang. Aga maknana? Muharapkan mil passidekka, sitengnga mopa pengharap, panasukku. Apalagi ko tau liangnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nalluti, na degaga tau. Ki esso to sukku kongka tau terri. Bali bola. Iriki maja nyawata kongka aga-aga, padahal sebenarnya to tissengngi maga sijakna nallupai ki. Tellungesso, patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu." Maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona. Woi, 100, woi, sitaung dena." Itu kelupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkeda onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipo makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de. Manessa toki. Dena idi tarongengngi bokong aleta, sangidi mappasipulu wara sessa. Mabboni sompa engka gaga nacinna nanre de nelliwi nasaba idi na engka nalliang angka, engka nalliang tanang, engka nalliang. Tapi mate mate engka moga mingngerangngi tomatoa. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu desa. Namo lima miare. Podangi wijatta enak. Iya tanae wawa to mate. Aja gaga mali. Sininna assele'na patama maneng a masigi. Engka antereng okko Penrang, sininna assele'na ko mere ipatamang a corona. Namo talolo. Masa idi makalico makareso, dena matinro mate. Engka gaga iya cinai anre, deni elli. Makkutanangi dori siaga doreng nasa 200 sabbu nasa we soli pa padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai ale tu, tu manrasaki. Na de iya ko tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tasseleng-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekkai. Apa iya ko sempajang, namo maga galakta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigie. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iya tu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iya ko de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tauwe appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkada de, meloka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere manci passidakkai. No okko serri manci passidakkai, no okko lati manci passidakkai. Lau okko tanang-tanangnge makkura menre la yase mabbua maddaung itu manci passidakka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iya ko makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masekke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenroi lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoe kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, iya upi idi matoe de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangang, maladde upasangangi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekka wedding nawajarengngi anakta. Ko sekka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigiling anggotana. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make tu, Pak, pada ko nabadui bolana nallengngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nallengngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helleng na nallengngi motoro, anu nabalu motoro na nallengngi helleng. Pada iya tu. Yang tu pe makkeda tau sigilingang otakna tu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici ne kalau galungi. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle liu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipisigaru. Iya ko mappisi de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya sempajangnge jamu. Iya pi ko de patu lo jama. Jama. De wakkada aja talo masigi makkana ma ko de pagaga hidayah. Nalingi Puang Allah Ta'ala masigi mabbere jama. Usahakangi tajama lalo ko bola. Ko igalungnge tajamai, bawaki dana yonroi basa. Dena mereka yonroi. Ini tu najisi. Oh, ya, ko de gaga, tanah itu bersih, makanya itu dipakai, kan begitu. Maka depan no je bungka waju je, dena marigaga, na tania najisi itu bungka. Iya, na tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata. Kada marica, na tetta sa sempajangnge namo marica bajucu. Maka aseng ko riawe, apa iya di aurat tarone uttue mi gangka posi, iya na tattutu iya tu assempajanni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sangnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya ini upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega to tu tau makkeda, mati tassempajang, oh, itu mareppa je lo mabbalu, mareppa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro i dalle, Puang Allah Ta'ala. Ya, salah-salani tu kapang. Masa malu lupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa. Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Ta'ala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka, malomo talolongeng tu. Apa purani pangot siruntu. Kan makkiro. Pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takada magala iyanu makare sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengi dali atau millau doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e pak doang na sogirangnge tatanai ni gare kongko ustaz to lima paccaram. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, ke jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nenonre mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakala lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogire Puang Allah Ta'ala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi je baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Ta'ala itu. Ka apa tu toko mambalu dena metaralu tappa sula matana nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi atina iya. Tapi de to kago ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Maka di Puang Allah sukkuruki para mulai natarima nu Puang itu tessappa Puang selain naiya aja nana nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suruh salaiwi linoku sappa, suruh sappa lino leng. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennang. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo, tuli lo jokka rekreasi. Nita maneng warungnge. Warung anu koro manre, siro koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna, nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de'na lao, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de'ga masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak, de' mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalata. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki isengi. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana hajung japai ka, ammekko bawanni. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maselang, nangka motu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lala bani mata kada de' walengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja tak ada mangun. Aja, illau doa banni, de' ka, makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi, liwa ni selang. Mangun, mangun. Aja, mangun, mangun, iya tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna muna wai maneng. Illau doa banna Puang Allah Ta'ala, musarakangi selesai, de' na mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ni tanya ko Facebook e, tuli malasa ulu ni, de tungkuni nasana ni, ni sama nang urusan nanti, empat diwetangi anu ke Jakarta, empat dutuni anu ko, padahal ke laki na jamba-jamba de ni sama. Urusan nami te ni sama. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda mega e. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo, pokok esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abala e siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ina tu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abala e siba passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tanu, Babu. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah. Nakenna tu musibah, tapi de to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payanu, aga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kelinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kelinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaran. Apa namo tau sekke caca toi? Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbian ni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda tu, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Itu lasuna kali kisana. Bukan di lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng itu. Tengana ampuna menenti asa bawang. Bettuanganna degaga, isana degaga gunana. Iyatu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iyatu. Mettami monro lino degang. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinro na degaga. Raja lo massampaja tuli pappasiwa to bali bolana. Makkiro. Upasiatan. Tapi syukur ni sempajang. Daripada rumah pengewa de nasempajang, kong kena jang. Iya, jang. Iya, paling kita te 2 menit nasempajang. Apa iya tu pammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan nengka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkonia sarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuri de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjane sempajang ri pammula waktu. Iya ko cappa na wettu ri massempajang, nasaba sitonga loki hati-hati, nasaba bulan ro, na depa nasaba masuk. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat, tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loro onna. Maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lo majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolong mabbere jama. Iya, mana to ko to mabbere jama to macciu nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liang kan imang. Tania ham patujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya mutu sentere, na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpe ciliki bawang ko tu tengah. Maccu mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakani gaji ro tellu ni ka ya curi bam ni mangi. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ke supaya apa ni gaji ro tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Nah, makanya itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu, makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat, yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada mi ko makkeda, rusak gaji ro jenne ku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham, itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikini de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issa." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imangi poda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi e makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati, adaan berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega to tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi asara'ni, aga dipau, akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa asara'ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakan Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang meniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iyo, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa lima ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. Demi nawedding to massempajang apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenne ta. Maka apa tu to beli jate manu na batal jenneku, de nabatal. Demi nawedding to massempajang apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e aja na tajjenne. Makkiro, de napada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada mitu tau buang angin, tau mattue tu. Magi ro tau mattue narusak jenena, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tarekat. Wih, si Jana lebih maccarama. Jolo, jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu, makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, usekke paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunna naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de namampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de namega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapura, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata toba, ta, musanna baja si manggi, dan si manggi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to maluli saya toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko tau makkeda de nengka wabbelle, napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakolui. Iya ko toroko to sujudna taddenna nya tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iyatu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringeng pappeneddingnge padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingnge. Ento pura mabbere selleng tappa maringeng sedding karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampai ko toroko aja na to malessi ladde. Pak de pernah taddenna dosa na to toko. Allahu Akbar, sami Allahu, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Ah, gaje tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Kato tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, amin, amin, amin. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, dok, Pak, mangga, Pak, birna, Pak, seru, birna, Pak, birna." Apa cini makkeda, "Iya, iya, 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 iya." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Ko engka gaga tu, pada ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor, mak, belikan ka baju." Es krim mi telliangi namekko. Tapi ko engka anak, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu tillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 essona aja terus, be, padongetta, maka apa tu? Apa kita kami sisebba so sininni laporo to. Kan malaika malaporo ko sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo doang ko Salasa kale pun laporo. Nappa icata. Namake to massempajang asara melo motoro. Namo malaika di ulu to lapor. Nama-nama aja. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi maraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia menang to? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia maraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilengang kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakkennigi ni takku malenga de nabilangang nalenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo upu mau ke malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nissengi to yalengnge makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siulang. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu karo nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana. De to nengka dai dibantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya, soli tu, Pak. Kami ga moto. Idi man. Ya ko de tulle sabu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko mako Pak. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya ko ki namo tau gimpeng kato. Iya kan. Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan, bali bola. Iya, iya pokok ki masigi to mateppa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangenna, dampingeng ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mappau mi na pura naipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampaja ke pura natu podang leto mi atu makeddo. Selesai urusakku. Ya, makiro. Ini wasiat saya, Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum, upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rakko, tana rica, nasala atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna, de gaga. Tongeng iti tapakkalinona makanja, tapi iti te cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde yanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkiburu, niga maddio to mate, niga to mappasuru. Imangnge motu, keluargata mo. Iya. Aja mo tamaladda manu ko padatta rupa tau makkada tau maraja pa nappa melo ipakaraja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iyako engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme, iyatu jasad'e. Iyanatu makkedaki dikinri ikibburu. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iya tu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu tau ko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barsa, iya ko barsa kan bahasa Arab, iya ko ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iya ko ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna telo laleng, tapi mabbaja tau e pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, amateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tau e nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunna. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka gedo cili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini. Iya jolo penting usampaikangngi. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangngaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakkiro. Magi na mega tau de nalao masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kita, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajang memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukku mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, kate 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya, al hadis au kama qal, ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Taccicammi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wija okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanne, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjulekkai allonna tau, muajjulekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, ika makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ika makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memengngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki teko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkadaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, de namatinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga dorengnge nasa 200 sabbu, nasa we soli pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetep bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de ini nawa-nawai ale tu, tu manrasaki. Na de iya ko tuoki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tau matoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassele-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anutta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi tepa maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalo. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh. Makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksaka makkeda de, meloka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongengngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidekkai. Noi okko serri mancaji passidekkai, noi okko lati mancaji passidekkai. Laoi okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te massikkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masikke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Ya, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenroi lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoae kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoaki. Iya, iya upi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde upasengengngi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekka wedding nawajarengngi anakta. Ko sekka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre Mekka anakta nahajjiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigiling anggotana. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nalliangngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nalliangngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu hellena nalliangngi motoro, anu nabalu motoro na nalliangngi helle. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takkodena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, ya ko menre i Mekka anakta namelo hajjangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungnge. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, ko de mulle lu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi tana batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu na macarepa kongka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayamum. Kan begitu. Maka depan no je bungka waju je, de na marigaga na tania najisi itu bungka. Iyana tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajangnge namo marica waju. Maka na dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posi. Iyana tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya ini upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mati tassempajang, oh itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro i dalle? Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada kongka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takada magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, ya saya berikan rezeki kepada saya kehendaki. De nakkeda walengi dali atau millau doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna sogirangnge, tattanaini gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau Pak de natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogireng Puang Allah Taala matoro, nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki nato siolo te nato lima patarala makkeda engka sija baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala tu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralo tappa sula matala nasa pole memang iyo nakarawe nuku ita mapeddi atina iya. Iya. Tapi de to gaga ko to? Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka atakku de nasukkuruki pappedalle'ku, de nasabara mulai abalae, de natarima anu pura ugarisikengngi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Suro iyatu tessappa Puang selain naiya, aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku, suro sappa lino laing." Onro laddanna nacecco Puang Allah Ta'ala tu tau de nasukkuru ko elengi dalle. Dan ada doanya Nabi, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ullirengnga atakku dalam masennanna. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, ko engka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de naddeppe ko marioi, ollireng masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo, tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre, sino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna, nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak, de mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhan, iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalelleang kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalata. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajak bawani wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawani. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana hajum japai ka, ammekko bawani, paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maseleng, nangka motu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De engkai passinga, lalabani mata kada de kada kawalengi. Kenapa ko ammekko hadapi saja aja tak ada mangun. Aja illau doa banni, de ka makko kan selesai. Kadang idi depa ni hadapi liwa ni selan. Mangun, mangun. Aja mungkin mana wae tu. Daftar anakna massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi na muna mana wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai. De no mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook, tuli mala saulu ni, de tunggu dia nasional yang kono. Nisseng maneng urusanna, tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa duttuni anu ko, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna mi te nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkenna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang maneng pi nappa manre. Itu barakka napaturu Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, ciceng nasiulang. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, nillau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo poko esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta ko makkasamangi abalae siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae siba passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan, iya, kamu tanu, Bapak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, gaga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Nappa ni tu tau mabessae, Pak, de napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak, maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makkitu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat toi? Iya. Namo tau sekke, ko tau kada sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tauwe, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbian ni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu ni runtu asana nabaca te nasa yanu tappa makarat. Wih, sekke pa biasa iya tu. Padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, iya ko meko subbui jamu, abessako. Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang yang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemessangi bawang. Lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan di lasuna cella e. Ilelle olina, oli maneng mi tu. Tengngana ampuna meni tiasa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iya tu. Metta mi monro lino degangkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinro na degaga. Raja lao massampaja tuli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massampajang daripada rumah pangewa de nasampajang. Engka tu ko engka najama nakapu sidi. Iya, makanya ke apa kada sampajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettuna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okko ni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuru de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assarae, natakko tette 3 natama assarae liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya, de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Patujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tu, mo tu sentere. Ya miko cadiddinna na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpe cilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na megala de nawa-nawai ko to mabbere jama kada patanrakani gajero tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Iya, itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gajero tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Memang gitu. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak gajero jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gajero majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Dan paham itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gajero mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa nalita tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. tette dua wenni lewa. Nappa makkeda Nabitta, bikine de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issae ko makkoye. Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette dua ni ai. Iya, tette asera lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imangi poda maka tette dua pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja saddana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja saddana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issae lebih makanja ko makkui. Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng, sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'ati mustaqbil al-qiblati, adaan berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'ati mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala. Iya mi ko meki massempajang loro tapi asara ni, aga dipau, akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'ati mustaqbil qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa asara ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tudang-tudang yoko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna. Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Tega carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niatna mi. Wettunna siba tania wettunna niatna tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa limae ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawang mi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle jatai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenneta. Maka apa tu to beli jate manu na sau batal jenneku, de na batal. De mi nawedding to massempajang apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan. Makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro to matu narusak jenena ro to mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijanna lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu makkeda magalati massumbang, iya magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, usike paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa cecopanna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasui, tobaka pura, tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, musanna baja si manggi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu di saya toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau dia kesalahan ko kata makkeda dia nang kawa bale napa na bale-bale. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampai matana mana pappenedding itu ko tami wettu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakolui. Iya ko toroko to sujudna taddenna nya tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iyatu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingngi padahal degaga gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingngi. Ento pura mabbere selleng tappa maringa seddi karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak depa na taddenna dosa na totoko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Milodo sinasa pada berrung-perrung. Ah, gaje tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Kato tu capak nami bana sa, malal maut, malal maut, malal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, ah, aming, aming, aming. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, Dok, Pak, mangga, Pak, birra, Pak, seru, birra, Pak, birra." Apa cini makkeda, "Yana, yana, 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 yana." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong ka gaga tu, pada kong ka anakta, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor, mak, belikan ka baju." Es krim mi telliangi namakko. Tapi kong ka anak, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 essona aja terus, padongetta, maka apa tu? Apa itu kan esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungi ko Salasa, kale pani laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Naseng de'pa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi maraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia benar kata? Iya. De metto magampang, Pak, Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekengi nalengi Puang Allah Taala, de to nirekengeng ko Puang Allah Taala ki parewakeng. Tapi di maraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Yasengnge subbu, aja tissengngi makkeda siaga. Patamai dio ko kantor, tena lalo cilengang kapajabani talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakkeda nigi ni takku malenga de nabilangang, nalenga de tu bilangang parewakeng. Upu di madari makali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, upu, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yalengnge makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak, Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe, Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu ka ro nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi, iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Iya ko de tulle 400.200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko mako ba. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Ya ko ki namo tau gimping kato. Iya kan? Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan? Bali bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa maneng. Iya, pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangenna, dampingeng ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mappau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampa jaga pura na tu podang le to matu makaddo. Selesai urusanku. Ya, makiro. Ini wasiat saya, Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum, upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rakko, tana rica, nasale atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng, maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinona makanja, tapi itita cappa'na ko meloi mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pade to pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkekiburu, niga maju to mate, niga to mapesuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya, aja mota maladda manu ko pada taru ke tau makkada tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkae. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese'na Nabitta makkeda sininna tauwe jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting kena limanna, kena ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri i kibburu. Iyako Dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iya tu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu tau ko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barsa, iya ko barsa kan bahasa Arab, iya ko ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iya ko ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengngi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau e pita saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tau e nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka geddo cili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini. Iya jolo penting usampaikangngi. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu massiara kuburu. Iya mi ko de tapahangi, baki tangngaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakiro. Magi na mega tau de nalo massiara kuburu. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajeng memang malaika'e. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta massiara kuburu, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti massiara kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo maziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua mi di. Iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Tacciceng mi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau mate bello ko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanna, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, ika makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangeng, ika mako matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki teko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya to tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi atu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu." Maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadiai bokotta. Makkedaka onna wija-wija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa maga mappasipulu dui. Engka gaga nacinnai nanre de nelliwi nasaba mage melo ko sipulungngi dina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tanah, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja tabagiang manengngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, dena matinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga doreng nasa 200 sabbu nasa we sodi pa padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangngi pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de ini nawa-nawai ale tu manrasaki. Na de iya ko tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. De gaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassele-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Taala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iya tu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahang? Tapi ako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama, tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidekkai. Noi okko serri mancaji passidekkai, noi okko lati mancaji passidekkai. Laoi okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iya ko makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jariah adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masekke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenroi lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoae kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, yopi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangeng, maladde upasangengi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekka wedding nawajarengngi anakta. Ko sekka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Maka menta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah, sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nallengi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nallengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helle na nallengi motoro, anu nabalu motoro na nallengi helle. Pada iya tu. Yang tu makanya tau sigilingang otaknya itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, ya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko de nijama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. De nacocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici ne kalau galungi. De gaga. Makanya de nacocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle liu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu na macarepa kongka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka dapanno je bungka waju je, de na marigaga na tania najis itu bungka. Iya na tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tatta sa sempajang na mau marica waju ju. Maka na dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posi. Iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sangnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya yang upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega to tu tau makkeda, mati tassempajang, oh, itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka, malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada kongka pangurusu tike nalena jolo iya siruntu nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya poko nappa ki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkeda magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda welingi dali atau millau doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e pak doang na sogirangnge tatanai ni gare kongka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nenonre mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade na temma SD na liwa ga kana ga waramparanna. Maka na massikola de je na kana beres iyaro tuli ko mi kantinge monro. Iya, de na kana lettu assikolangnge tuli na liwa mi. Magi na iya madeceng de ga jasana, na tania metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro, nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi iya baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala tu. Kapo tu toko mabbalu de na metaralo tappa sula matala nasa pole memang iyo nak karawe nuku, ih, tamapeddi atina iya. Iya. Tapi de to gaga ko to? Iya. Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de nasukkuruki pappedalle'ku, de nasabbara mulai abalae, de natarima nu pura ugarisikeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iyatu tessappa puang selainna iya, aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de nasukkuru ko elengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Olirengnga atakku dalam masennanna. Tau magala isuro lo massempajang. Tau makanjae keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre kusino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de to to mattahajud narekko de ka masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De mapeddi bani wettunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda Allah Puang. Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de tu gaga tau de gaga masalahna, Pak Bu. Ketau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ketau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ketau tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalah ta. Dega tau dega masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana na hajum jampai ka, ammekko bawanni. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maselang, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De engkai passinga, lala bani mataka, lale kade kawalengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja tak ada mangun. Aja, illau doa banni, de ka, makko kan selesai. Kadang idi depa ni hadapi liwa ni selan. Manu, manu, manu. Aja manu, manu, wajah tu. Daftar anakna massikola, de to karena sanatu masuk, de to karena ganggu anakku, de to karena anu anakku matu. Magi ni muna muna wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai. De no mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi nitanya ko Facebook, tuli malasa uluni, de tungkuni nasana yang kono. Nisseng maneng urusanna, tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutuni anu ko, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna mite nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkenna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda mega. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika, massumbang si, nillau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo, pokok esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae si passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tano, Bapak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah nakenna tu musibah, tapi de to na maladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, aga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makkitu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat toi. Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbianni mi. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda tu, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang yang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan dengan lasuna cella e. Ilelle olina, oli maneng mi tu. Tengngana ampuna meni nanti asa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka jaya tu. Mettami monro lino degaga engkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinro na degaga. Raja lao massampaja tuli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massampajang daripada rumah pangewa de nasampajang. Engka tu ko engka najama nakapu sidi. Iya, makanya ke apa kada sampajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettuna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuri de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjane sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporoane ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu, apa le panrasa ki tu ko lasa la imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ham, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tuo mo tu sentere. Ya miko cadiddin na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpi accilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakani gaji ro tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gaji ro tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Memang gitu. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak gaji ro jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham, itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang isya itu jam-jam 2 lewat. Te dua wenni lewa. Nappa makkeda Nabitta, bikine de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku iya makanja sempajang issae ko makkuiye. Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette dua ni ai. Iya, tette asera lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette dua pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja saddana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja saddana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issae lebih makanja ko makkui. Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinroki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajangnge kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati, adaan berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega to tu tau salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cadiddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, iya ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Iya mi ko meki massempajang loro tapi assara'ni, aga ripau? Akkedaki qadaan, taniana wettunna. Nah, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa assara'ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya mi ko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda bami Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana tau majjulu mate siba mabbissa limae ko siba tau majjenne? Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lao massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenneta. Maka apa tu to beli jate manu na sau batal jenneku, de nabatal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de napada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro to matu narusak jenena ro to mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mana? Apa de to tini mana nate mampu makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, usike paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi sa diparellui pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Iya. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata toba, ta, misalna baja si manggi, dan si manggi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Ya, jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu lisa toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko tau makkeda de nengka wabbelle, napa nabelle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna nia tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iya tu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingi padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iya tu ampai ko tami waktu sempajang maderri matana pappeneddingi. Yang tu pura mabbere selleng tappa maringa seddi karena memang itu dosa yang lepas. Itu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak de pernah taddenna dosa na to toko. Allahu Akbar, sami Allahu, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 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 Akbar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Ah, gaje tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Kato tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, ah, aming, aming, aming. Ais. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, maka assalamualaikum, dok, Pak, maka lo, Pak, birna, Pak, seru, birna, Pak, birna. Apa cini maka dia, ya, ya. Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong kagaga tu pada kong kanakta, mak belikan ka sepeda, bajanna mak belikan ka motor-motor, mak belikan ka baju, es krim mi telliangi namekko. Tapi kong kanana, mak belikan ka sepeda, mak belikan ka sepeda, siminggu mi tuli makkeda, mak belikan ka sepeda, pasti telliang. Tamakkir, namo tidi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itu namanya, "Wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terube padongetta, maka apa tu? Apa itu ka, esso Kamisi seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungi ko Salasa, kale pani laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang assara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Naseng na depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi maraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia menang to? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia maraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni pasti dekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilengang kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakkennigi ni takku malenga de nabilangang nalenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo upu mau malaikat dia gaji ni. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nissengi to yalengnge makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu karo nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kelak di hari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malala dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Ya ko de tulle pada tu 1200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana Pak ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko mako Pak. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya ko ki namo tau gimping kato. Iya kan. Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan, bali bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangan, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu mampau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mana nasampa jaga pura na tu pura ngale tu matu makaddo. Selesai urusanku. Ya makiro. Ini wasiat saya Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rako tana rica nasala atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinona makanja, tapi itita cappa'na ko meloi mate. Maderri tu de nulle tokkong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Bukan anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkiburu, niga manjo to mate, niga to mappesuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya, aja mo tamaladda manu ko pada taru tau makkada tau maraja pernah pamelo pekerja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkae. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai ananae narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting kena limanna, kena ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri i kibburu. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barsa, iyako barsa kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengngi kain tipis supaya de natembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau ipite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, oh, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinroi tauwe nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iyatu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iyatu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu, napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa itu. Engka geddo cili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini. Iya jolo penting usampaikangngi. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangngaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kita. Kurang apa doanya Nabi? Depa nakka i limanna Nabitta natajang memang malaika e. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukko mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana kongka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makkibu, saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddese, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddese sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringangngi anakta. Taccicami sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppe'e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembus kan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanna, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, eka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memengngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkedaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma-SMS mani kada lettu ni kirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tanawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo 5 miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalicco makkareso, de namatinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga dorenge nasa 200 sabbu nasa, "Weh, soli pa," padahal 1 juta dina peri kantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai ale tu, tu manrasaki. Na de, iya ko tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae, turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. De gaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tasseleng-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo 1000 rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigie. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasaba paleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, meloka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongangngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidakkai. Noi okko serri mancaji passidakkai, noi okko lati mancaji passidakkai. Laoi okko tanang-tanangnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidakka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masekke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenro ilo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoe kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, yopi idi matoe de na mungkin mate malolo. Pasti cidi menita tajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde upasengang, maladde upasengangi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Maka menta ladde ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make tu, Pak, pada ko nabalui bolana nallengi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana balui HP na nallengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helle na nallengi motoro, anu nabalu motoro na nallengi helle. Pada iya tu. Yang tu pe makana tau sigilingang otakna tu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko namassempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungnge. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liu isyaratna mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi, tana batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jamaah, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tanai yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iyamitu namacarepa ko engka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipake mattayammum. Kan begitu. Maka dapanno je bungka wajujue, de na marigaga na tania najisi itu bungka. Iyanatu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajangnge namo marica wajuju. Maka dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie. Iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya ini upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mati tassempajang, oh, itu mareppa je lo mabbalu, mareppa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro i dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna paki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkada magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengngi dali atau millau doang. Pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pala luttu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna nasogirangnge, tattanaini gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, ke jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade natemma SD naliwa aga kana aga waramparanna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakala lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogire Puang Allah Taala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi iya baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Ka botu to ko mambalu de' na terlalu tapasula matanna nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi atina iya. Tapi de' to gaga ko to. Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka atakku de' nasukkuruki pappedalle'ku, de' nasabbara mulai abalae, de' natarima nu pura ugarisikengngi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Suro iya tu tessappa Puang selainna iya, aja na nasompa." "Falyatlub rabban siwai," kemudian, "Falyakhruj minal ardi," suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, ko engka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkai na boto lilo jokka rekreasi. Nita maneng warungnge. Warung anu koro manre siro koro manre koro. Sisenna maccanri lakkai na nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkai na nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Waduh. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de' nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de' masalahta. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De' mapeddi bani wettunna nappa, Allah, subhanallah, subhan. Iya wettunna magala, luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkai na sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkai na makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena, makanja lakkai na makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalah ta. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasengi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Komiki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko codoi baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangngesso, mammekko pajani tu. Masa ge codo gangka duangngesso. Palinga codo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana hajung japai ka, ammekko bawanni, paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maseleng, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lala bani mataka, na de' kade kawalengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja takkeda mangu. Aja, illau doa banni, de' ka, makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi, liwa ni seleng. Mangu, mangu, mangu. Aja, mangu, mangu, iya tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna muna wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala, musarakangi selesai, de' na mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi nita ni ko Facebook e, tuli malasa uluni, de tungku ni nasana ni ko. Nisseng maneng urusanna, tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutuni anu ko, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna mi te nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkenna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo, pokok esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abala e siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abala e siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tanu, Babu. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah nakenna tu musibah, tapi de to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengngi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payanu, aga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, makoto. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kelinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kelinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke caca toi? Iya. Namo tau sekke, ko tau kada sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbianni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iyatu lasuna kali isa'na. Buka di garu lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng itu. Tengngana ampuna meni tiasa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iyatu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iyatu. Mettami monro lino degangkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinrona degaga. Raja lao massampaja tuli pampasiba to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka tu ko engka najama nakkapu siddi. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taro ni. Apa iya tu wettuna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna. Pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Kan biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Masih pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te, terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya, de najamai napole oporoane ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dikatappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko batterai na 10 batterai nangka batterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tu, mo tu sentere. Ya miko cadiddin na batterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, pabbere jama gimpe cilliki bawang ko tu tengah. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakani gaji ro tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gaji ro tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Nah, makanya, itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu, makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada mi ko makkeda, rusak gaji ro jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham, itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikini de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issa ko makkuye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati, adaan berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan taniana wettunna, massempajang mangaribi issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'atin mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi asarani, aga dipau, akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa asarani. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tudang-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Na puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmum, niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa limae ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de na batal jenne ta. Maka apa tu to beli ja tai manu, nasa, "Oh, batal jenneku." De na batal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada metu tau buang angin, tau mattue tu. Magi ro tau mattue narusak jenena, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijanna lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu, makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati de to. Engka to kusuro massumbang, usikke paga. Tapi make ke sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnana naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de namampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de namega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa caccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, misalna baja si manggi, dan Islam. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaji aja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu disa toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko tau makkeda de nengka wabbelle, napa nabelle-belle. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampai matana mana pappenedding itu ko tami wettu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakkulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna tu dosa pada taddenna dodong pole takkena. Itu hadis Bukhari. Iyatu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringeng pappeneddingnge padahal degaga gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingnge. Iyatu pura mabbere selleng tappa maringeng sedding karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampai ko toroko aja na to malessi ladde. Pak depa na taddenna dosa na to toko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Kato tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, amin, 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 amin. Ga ima gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, maka assalamualaikum, dok, Pak, maka lo, pasero, birra, apa cini, maka di, ya, ya. Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Makiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong ka gaga tu, pada kong ka anakta, mak belikan ka sepeda, bajanna, mak belikan ka motor, mak belikan ka baju, es krim mi tellingi na mekko. Tapi kong ka anak, mak belikan ka sepeda, mak belikan ka sepeda, siminggu mi tuli makkeda, mak belikan ka sepeda, pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu tillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah namanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terus, padongetta, maka apa tu? Apa itu kan esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungngi ko Salasa, kan dia peni laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaikat mapeddi ulu to. Nasana depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi meni passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi meraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia menang to? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekengi nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilengang kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakenni gini takku malenga de nabilangang nalenga de tu bilangang perewakang. Upudi madari makali keteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya. Kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yaleng makkeda niga to malenga. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malallo pada mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sebbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntuk aro nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntuk ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo pada mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kami ga moto. Idi man. Ya ko de tulle pada tu sabbu 200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana Pak ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko mako ba. Ya ko ki masigi kata matappa mana mitama. Ya ko ki namo tau gimpeng kato. Iya kan? Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Ya kan? Beli bola. Iya, ya pokok ki masigi to matappa maneng. Iya, pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta murena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangan, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mappau mi na pura na pau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampajang ke pura na tu pura ngale to matu makaddo. Selesai urusanku. Ya, makiro. Ini wasiat saya, Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum, upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rako tana rica nasala atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng iti tapakkalinona makanja, tapi iti te cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde yanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkiburu, niga majjo to mate, niga to mappesuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya. Aja mo tamaladda manu ko pada taru ko tau makkada tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tetap to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tauwe jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad'e. Iyanatu makkedaki dikinri iki buru. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu nasaba yasengngi barsa, iyako barsa kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau ipite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, amateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tauwe nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iyatu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iyatu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Lega sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya. Bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate. Aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajang memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukku mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, kate 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal, ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makkibu, saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, lai palette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Tacciceng mi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppe'e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalo pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanne, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjulekkai allonna tau, muajjulekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, eka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, Makkeda iya makkokkoata pakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau liangnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau liangnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tae ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkadaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa tuki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa tuki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega tau ka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja tabagiang manengngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, de namatinro matae, engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga dorenge nasa 200 sabbu, nasa we sodi pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai ale tu, tu manrasaki. Na de, iyako tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iyako tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. De gaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nantri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lo umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga gala ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna, Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi'e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasapaleko iyaro pole aja ne pelalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andil ta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make palang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongengngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere manci passidekkai. Noi okko serri manci passidekkai, noi okko lati manci passidekkai. Laoi okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu manci passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te massikkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masikke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Ya, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenro ilo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoa kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, iya upi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangeng, maladde upasangengi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iyatu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting puraki mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigiling anggotana. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nalliangngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nalliangngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu heleng na nalliangngi motoro, anu nabalu motoro na nalliangngi heleng. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko de nijama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. De nacocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungi. De gaga. Makanya de nacocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle liu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jamaah, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tanah yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu namacarepa ko engka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka dapanno je bungka wajujue, de na marigaga na tania najis itu bungka. Iya na tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tatta sa sempajang na mau marica wajujue. Maka na dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie. Iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya ini upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega to tu tau makkeda, mari kita sempajang. Oh, itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salahni tu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka, malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyameng. Iya pokona nappa ki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkeda magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, ya saya berikan rezeki kepada saya kehendaki. De nakkeda welingi dali atau millau doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e pak doang na sogirangnge tatanai ni gare kongko ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, ke jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka Pak doang aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau Pak doang ngasogira, nenonre mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau Pak de natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Makkeda massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro, nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi iya baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Kapa tu toko mabbalu de' na terlalu tappa sula matanna, nasa pole memang iyo nak karawe nuku, ih, tau peddi atina iya. Tapi de' to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de' nasukkuruki pappedalle'ku, de' nasabara mulai abalae, de' natarima nu pura ugarisikeng, makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iyatu tessappa puang selainna iya, aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru ko elengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Olirengnga atakku dalam masennanna. Tau magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, ko engka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo, tuli lo jokka rekreasi. Nita maneng warungnge. Warung anu koro manre sino, koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna, nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de' nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de' masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De' mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala, luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalata. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana na hajung jampai ka, ammekko bawanni. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maselang, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lala bani mataka, lale kale kawalengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja tak ada manu. Aja, illau doa banni, de' ka, makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi, liwa ni selang. Manu, manu, manu. Aja, manu, manu, iya tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna muna wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala, musarakangi selesai, de' no malasa ulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi ini tanya ko Facebook e, tuli malasa uluni, de tungku ni nasana ni kono. Nisseng maneng urusanna, tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutuni anu ko, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna mi te nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkenna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang, 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo poko sesso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan, ya, iya, kamu tano, Bapak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, aga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat toi. Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbianni mi. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda tu, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subuh ijamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang yang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan di lasuna cella e. Ilalle olina, oli-oli maneng mi tu. Tengngana ampuna menanti asa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iya tu. Mettami monro lino degaga engkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinro na degaga. Raja lao massempajang tuli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka na tukung kena jama nakkapu sidi. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettuna loroi ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuri-curi de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjane sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assarae, natakko tette 3 natama assarae liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ham, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tuo mo tu sentere. Ya miko cadiddin na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpi accilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakanni gajero tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Iya, itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gajero tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Nah, makanya itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak gajero jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gajero majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gajero mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikine de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issa ko makkuye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinroki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan, berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega to tu tau salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cadiddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, paham ya? Jadi, iya ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi assara'ni, aga dipau? Akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa assara'ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya mi ko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda bami Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada mi ko to majjenne. Aga bedana tau majjulu mate siba mabbissa limae ko siba tau majjenne? Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawang mi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lao massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de na batal jenne ta. Maka apa tu to beli jate manu na so batal jenneku, de na batal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan. Makanya itahan itu. Pada mitu tau buang angin, tau mattue to. Magi ro tau mattue narusak jenena, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu, makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati de to. Engka to kusuro massumbang, usike paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwe ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasui, tobaka pura, tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, misalna baja si manggi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan kata Nabi itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Ya, jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu lisa toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko tau makkeda de nengka wabbelle napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna nia tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iya tu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingi padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iya tu ampai ko tami waktu sempajang maderri matana pappeneddingi. Ento pura mabbere selleng tappa maringa seddi karena memang itu dosa yang lepas. Iya tu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak de pernah taddenna dosa na to toko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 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 Akbar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Ah, gaje tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Kato tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, amin, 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 amin. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa bu dega. Pada mi kong kata lo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, dok, Pak, mangga, Pak, birna, Pak, seru, birna, Pak, birna." Apa cini makkeda, "Iya, iya, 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 iya." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong kagaga tu, pada kong kanakta, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor, mak, belikan ka baju." Es krim mi telling na mekko. Tapi kong kanana, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Kan makkiro, namo tidi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itu namanya, "Wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terus, padongetta, maka apa tu? Apa itu kan esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daung ko Salasa, kale pani laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasana depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi meraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia menang to? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni pasti dekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kanto tena lalo cilengang kapajabani tagam talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakenni gini takku malenga de nabilangang nalenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, upu, wow, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nissengi to yalengnge makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mo gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatelepongi pimpinanna, aja nana telepon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu karo nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kelak di hari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malala dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Iya ko de tulle pada tu 1200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana Pak ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko mako Pak. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya ko ko namo tau gimping kato. Iya kan. Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan, bali bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangan, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu mampau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mana nasampa jaga pura na tu pura ngale tu matu makaddo. Selesai urusanku. Ya makiro. Ini wasiat saya Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum upasengi aja tala si salah-salah. Ko engka kasi tana rako tana rica nasala atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinona makanja tapi itita cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pade to pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkiburu, niga manjo to mate, niga to mappasuru. Imangnge motu, keluargata mo. Iya. Aja mo tamaladda manu ko pada taru tau makkada tau maraja pernah pamelo pekerja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkae. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai ananae narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting kena limanna, kena ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad'e. Iyanatu makkedaki dikinri iki buru. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu nasaba yasengngi barsa, iyako barsa kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya de natembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tau ipite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, oh, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tau e nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa itu. Engka geddo cili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Karena dia melihat jasadnya. Bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kita. Kurang apa doanya Nabi? De panakka i limanna Nabitta natajang memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukko mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana kongka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makkibu, saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringangi anakta. Taccica mi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembus kan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanna, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, ika makiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ika mako matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, Makkeda iya makkokkoe tapakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadiai bokotta. Makkedaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja tabagiang manengngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo 5 miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang manengnga masigi'e. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre'i patamangnga korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalicua makkareso, de namatinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangngi dori siaga dorengnge nasa 200 sabbu, nasa we soli pa, padahal 1 juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangnge pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de neni nawa-nawai ale tu, tu manrasaki. Na de, iya ko tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge, turunni pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. De gaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tasseleng-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pa itu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekkai. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo 1000 rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna. Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigie. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkada de, meloka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make appalang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongengngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidekkai. Noi okko serri mancaji passidekkai, noi okko lati mancaji passidekkai. Laoi okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jari adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masikke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenro ilo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoe kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoki. Iya, iya upi idi matoe de na mungkin mate malolo. Pasti cidi menita tajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangeng, maladde upasangengi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekka wedding nawajarengngi anakta. Ko sekka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigiling anggotana. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make tu, Pak, pada ko nabalui bolana nallengngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana balui HP na nallengngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helle na nallengngi motoro, anu nabalu motoro na nallengngi helle. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otakna tu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko namassempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungi. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle liu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi tana batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tanai yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu namacarepa ko engka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipake mattayammum. Kan begitu. Maka dapanno je bungka wajujue, de na marigaga na tania najisi itu bungka. Iyana tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tatta sa sempajangnge namo marica wajuju. Maka na dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie. Iyana tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sengnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya yang upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega to tu tau makkeda, mati tassempajang, oh, itu mareppa je lo mabbalu, mareppa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro i dalle? Puang Allah Taala. Ya, salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada ko engka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna paki lettu me sappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkada magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, "Ya, saya berikan rezeki kepada saya kehendaki." De nakkeda walengngi dali atau millau doang. Pak kene paddoang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pala luttu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna nasogirangnge, tattanaini gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, maderri ako loka Kalimantan, Pak, ke jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade natemma SD naliwa aga kana aga barang-paranna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro, nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Ka botu to ko mambalu de' na terlalu tappa sula matanna, nasa pole memang iyo nak karawe nukku, ih, tau mapeddi atina iya. Tapi de' to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de' nasukkuruki pappedalle'ku, de' nasabbara mulai abalae, de' natarima nu pura ugarisikengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iya tu tessappa Puang selainna iya, aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru kelengi dalle. Dan ada doanya Nabi, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Itu magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, ko engka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo, tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre siro koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de' nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de' masalahta. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak. De' mapeddi bani wettunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala, luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalahta. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasengi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko codoi baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge codo gangka duangesso. Palinga codo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani upangajari, mana hajum japai ka, ammekko bawanni, paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maseleng, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lala bani mataka, na de' kade kawalengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja takkeda mangu. Aja, illau doa banni, de' ka, makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi, liwa ni seleng. Mangu, mangu, mangu. Aja, mangu, mangu, iya tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna muna wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala, musarakangi selesai, de' na malasa ulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi nita ni ko Facebook e, tuli malasa ulu ni, de tungku dina sana ni ko. Nisseng maneng urusanna, tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutuni anu ko, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna mi te nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalengmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkenna manre ko se'na kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de' to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde' mi ko manennungeng mui. Namo 2.000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De', apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de' to massumbang, de' to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de' nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo poko esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abala e siba passidekka, de' nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abala e siba passidekka, de' nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tanu, Babu. Itu ya ampai makkeda de', ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de' to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de' to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de' to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de' gadi talengi te ko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payanu, aga nalekko de', micawa-cawa ko tu siruntu, makoto. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Nappa nitu tau mabessae, Pak, de' napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak, maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kelinga makkeda, iyana iyanu de' natama suruga, mega tau de' natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kelinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de' sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke caca toi? Iya. Namo tau sekke, ko tau kada sekke, pati anu pada liwe' pialena. Mate tau sekke, de' gaga tau terri. De' naterri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de' naterri te. Paling sikabbianni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iyatu lasuna kali isa'na. Bukan di lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng itu. Tengngana ampuna meni tiasa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iyatu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iyatu. Mettami monro lino degaga engkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinrona degaga. Raja lao massampaja toli pampasiba to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka tu ko engka najama nakapusi di. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taro ni. Apa iya tu wettuna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna. Pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Kan biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Masih pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te, terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya, de najamai napole oporoane ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko batterai na 10 batterai nangka batterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tu, mo tu sentere. Ya miko cadiddin na batterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpe cilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde na nawai ko to mabbere jama, kada patanrakani ka jero tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni ka tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Memang gitu. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada mi ko makkeda, rusak ga jero jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka jero majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham, itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura ka jero mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikini de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issai ko makkuiye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati, adaan berarti okki loro tajama. Iya ko makkedaki qadaan taniana wettunna, massempajang mangaribi issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'atin mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi assara'ni, aga dipau, akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa assara'ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Na puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan, mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya miko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakan Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iyo, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa lima ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de na batal jenne ta. Maka apa tu to beli jate manu na batal jenneku, de na batal. De mi nawedding to massempajang apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada metu tau buang angin, tau mattue to. Magi ro tau mattue narusak jenena, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijanna lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Apa de tu pada magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, useke paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi sa diparellui pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de namampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de namega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwe ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapol, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasui, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, misalna baja si manggi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu. Pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu disa toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko tau makkeda de nengka wabbelle, napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakkulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna nia tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iya tu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingnge padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iya tu ampai ko tami waktu sempajang maderri matana pappeneddingnge. Yang tu pura mabbere selleng tappa maringa sedding karena memang itu dosa yang lepas. Iya tu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak de pernah taddenna dosa na to toko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu matappa-tappa. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah. Alhamdulillah, betul, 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 betul. Allahu Akbar, bar, bar, bar. Milodo sinasa pada berumpa-rumpa. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi dia tu kak kodi. Kato tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, ah, aming, aming, aming. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau nama kalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, Dok, Pak, mangkana ono, Pak, birra, Pak, seru, birra, Pak, birra." Apa cini makkeda, "Yana, yana, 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 yana." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Kong ka gaga tu, pada kong ka anakta, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor, mak, belikan ka baju." Es krim mi telling na mekko. Tapi kong ka anak, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telling. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengngi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 essona aja terus, padongetta, maka apa tu? Apa itu kan esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungngi ko Salasa, kan dia peni laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasana depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi meraji-raji tu. Makkada biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia benar kata? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkada Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Yasengnge subbu, aja tissengngi makkada siaga. Patamai dio ko kantor, tena lalo cilengang kapajabani tagam, talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakkeda nigi ni takku malenga de nabilangang, nalenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, upu, wow, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya. Kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yaleng makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu karo nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya bisa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi, iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Iya ko de tulle pada tu sabbu 200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko, mako, Pak. Ya, ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya, ko ki namo tau gimpeng kato. Iya kan? Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan? Beli bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa mana. Iya, pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta murena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangenna, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu mappau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampa jaga pura na tu podang le to mi atu makaddo. Selesai urusakku. Ya makiro. Ini wasiat saya Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rako tana rica nasale atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinona makanja tapi itita cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pade to pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Bukan anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkekiburu, niga maju to mate, niga to mappasuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya, aja mota maladde manu ko pada taru ke tau makkada tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladde, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladde mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessai tu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiah mi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting kena limanna, kena ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri monri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Yako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad'e. Iyanatu makkedaki dikinri ikiburu. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa, tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinroi sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu nasaba yasengngi barsa, iyako barsa kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tauwe pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro ya, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, oh, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tauwe nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunna. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya. Bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajeng memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal, ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Tacciceng mi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wija okko bola. De nengka nalo pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau mate welokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanne, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, eka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, Makkeda iya makkokkoata pakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi itu. Makkeda bani wai patampenni ni anu, maderri lalo tu makkeda, "Wih, siulenni jero pale." Kan begitu. Wih, 40 ni essona, wih, 100, wih, sitaunni matena. Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadia bokotta. Makkadaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Ya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa maga mappasipulu dui. Engka gaga nacinnai nanre de nelliwi nasaba mage melo ko sipulungngi dina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tanah, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patama maneng a masigi. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, dena matinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga dorengnge nasa 200 sabbu, nasa we sodi pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangngi pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai takko mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de ini nawa-nawai ale tu manrasaki. Na de iya ko tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni papeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pa itu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galakta massempajang, namo 1000 rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna, Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidakkata tapatama ko tu masigi e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iya tu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iya ko de napahangi te, Pak, maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalu. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh. Makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make pelang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iya tu wae napake malolongangngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidakkai. No okko serri mancaji passidakkai, no okko lati mancaji passidakkai. Lao okko tanang-tanangnge makkura menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidakka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iya ko makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaika. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jariah adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masekke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasang ya, Pak. Mesti tanawa-nawai. Kenri lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoa kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa ko wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 na taung angattai. Iya idi 70 taung atika ni. Iya. Apa iya idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo mate matoki. Iya, yopi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde wapesangang, maladde upasangangi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sakka wedding nawajarengngi anakta. Ko sakka wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajjiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Maka ada minta ladde ustaz, tania urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mate ki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigilingang otakna. Magai. Purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, maka lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nallengi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nallengi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu heleng na nallengi motoro, anu nabalu motoro na nallengi heleng. Pada iya tu. Yang tu makanya tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici ne kalau galungi. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle lu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkada ma iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu na macarepa kongka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka ada panno je bungka waju je, de na marigaga na tania najis itu bungka. Iya na tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka ada marica, na tatta sa sempajang na mau marica waju ju. Maka de ga waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posi. Iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sangnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya yang upasangi makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mati tassempajang, oh itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salahni tu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada kongka pangurusu tike nalena jolo iya siruntu nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takada magala iyanu makare sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, ya saya berikan rezeki kepada saya kehendaki. De nakkeda walengi dali atau millo doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna sogirengnge, tattanaini gare kongka ustaz toli mapaccarama. Akkada aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade na temma SD na liwa aga kana barang-paranna. Maka na massikola de je na kana beres iyaro tuli ko mi kantinge monro. Iya, de nangka lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, na tania metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogira Puang Allah Taala matoro, nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda kasi baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Kapa tu toko mabbalu de' na terlalu tapasula matanna nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi atina iya. Tapi de' to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nengka atakku de' nasukkuruki pappedalle'ku, de' nasabbara mulai abalae, de' natarima nu pura ugarisikengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, suro iyatu tessappa Puang selainna iya, aja na nasompa. Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru ko elengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Olirengnga atakku dalam masennanna. Tau magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, ko engka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre kusino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de' nalo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de' ka masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak, de' mapeddi bani wettunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda Allah Puang. Nappai mainga. Itu kere. Kadang kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalata. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani mupangajari, mana hajum jampai ka, ammekko bawanni. Paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maseleng, nangka motu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lala bani mata kada de' kada kawalengi. Kenapa ko ammekko hadapi saja aja tak ada manu. Aja, illau doa banni, de' ka makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi liwa ni seleng. Manu, manu, manu. Aja manu mana wae tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna mana wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai, de' na malasa ulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi nita ni ko Facebook e, tuli malasa ulu ni, de tungkuni nasana ni ko. Nisseng maneng urusanna, tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutuni anu ko, padahal ke lakkenna jamba-jamba de nisseng. Urusanna mite nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenne lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkenna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang manengpi nappa manre. Itu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda mega e. Namo cedde mi ko mannennungeng mui. Namo 2000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, ciceng nasiulang. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang, 29 essona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, illau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo, pokok esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda miki jokka matu ko subuh. Miki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae sibawa passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan, ya, iya, kamu tanu, Bapak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah, nakenna tu musibah, tapi de to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, kaga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat toi? Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tauwe, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbian ni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan dengan lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng mi tu. Tengngana ampuna menanti asa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iya tu. Mettami monro lino degaga engkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinro na degaga. Raja lao massempajang tuli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka na tukung kena jama nakkapu sidi. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettuna loroi ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuri-curi de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjane sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporo ne ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dikatappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tu, mo tu sentere. Ya miko cadiddin na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpi acilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na megala de nawa-nawai ko to mabbere jama kada patanrakani gajero tellu ni ka ya curi bam ni mangi. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni aja tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Memang gitu. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak gaji ro jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikini de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issa ko makkuye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang ipoda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja sadana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja sadana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil al-qiblati, adaan berarti okki loroi tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'atin mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala. Nih, iya mi ko meki massempajang loro tapi asara ni, aga dipau, akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa asara ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya mi ko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Oh, kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Iko carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada mi ko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa lima ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawang mi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne, peameng. Na de na batal jenne ta. Maka apa tu to beli jate manu nasa, "Oh, batal jenneku." De na batal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de na pada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan. Makanya itahan itu. Pada mitu tau buang angin, tau mattue tu. Magi ro tau mattue narusak jenena, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu, makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, useke paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de namampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de namega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwe ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapura, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasui, tobaka pura, tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, misalna baja si manggi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan kata Nabi itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Ya, jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu di saya toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau de kesalahannya ko kata makkeda de nengka wabbelle napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami wettu sempajangnge, pa nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakulu. Iya ko toroko to sujudna taddenna nya tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iya tu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingi padahal de gaga-gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iya tu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingi. Ento pura mabbere selleng tappa maringa seddi, karena memang itu dosa yang lepas. Itu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak de pernah taddenna dosa na to toko, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, bar, bar, bar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi dia tu kagak kodi. Kato tu capak nami bana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato mak mau jago, makanya, amin, amin, amin. Ga imak gimpe mak mukiru. Ga. Terus begitu. Iya. Agi-agi lau na makalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, dok, Pak, mangga, Pak, birra, Pak, seru, birra, Pak, apa cini, makkeda, ya, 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 ya." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Ko engka gaga tu, pada ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka motor, Mak, belikan ka baju." Es krim mi telliangi na mekko. Tapi ko engka anak, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terube padongetta, maka apa tu? Apa itu kan esso Kamisi, seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo doangngi ko Salasa, kan dia peni laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasana depa jadi laporo na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi maraji-raji tu. Makkada biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia menang to? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkada Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iya ro? Iya, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Ya sengi subuh, aja tissengi makkada siaga. Patamai dio ko kantor, tena lalo cilengang kapajabani tagam, talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakkennigi ni takku malenga de nabilangang, nalenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makali geteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, upu, wow, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yaleng makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Maka mo gampang, Pak, Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe, Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu karo nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi, iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Iya ko de tulle pada tu sabbu 200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko, mako, Pak. Ya, ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya, ko namo tau gimpeng ka to. Iya kan? Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan? Beli bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang ka to sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangan, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mampau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mana na sampai ya pura na tu podang le to matu makaddo. Selesai urusanku. Ya, makiro. Ini wasiat saya, Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum, upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rakko, tana rica, nasale atau barang berharga, tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng, maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinoanna makanja, tapi itita cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Bukan anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkiburu, niga manjo to mate, niga to mappasuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya. Aja mo tamaladda manu ko pada taru tau makkada tau maraja pernah pamelo pekerja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tetap to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongeng diami. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Sebab engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, sebab engka haddese Nabitta makkeda sininna tauwe jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme iyatu jasad'e. Iyanatu makkedaki dikinri iki buru. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinro sibawa tau mate, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iya tu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barsa, iya ko barsa kan bahasa Arab, iya ko ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iya ko ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna telo laleng, tapi mabbaja tau ipite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru, nattenna Nabitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro ya, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, oh, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tauwe nakatulu-tulu, kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iya tu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iya tu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Lega sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunnah. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalinga mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajebe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya. Bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kita, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajang memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namokko mi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya, al hadis au kama qal, ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddesa, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddesa sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Taccicammi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa e metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wija okko bola. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau mate welokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja mu ajjulekkai batu nisanne, aja mu tudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja mu ajjulekkai allonna tau, ajjulekkai te ko engka tau tudang, aja mu tudangi tau, eka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, kan makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, Makkeda iya makkokkoata pakanjaki memangngi bakalta. Nasaba iyako tannia idi makkaresongengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadiai bokotta. Makkadaka onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipong makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa maga mappasipulu dui. Engka gaga nacinnai nanre de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja ta bagaimana ngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patama maneng a masigi. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamanga korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, dena matinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangi dori siaga dorengnge nasa 200 sabbu, nasa we soli pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangngi pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai takko mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de ini nawa-nawai aleta tu manrasaki. Na de iya ko tuki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni pappeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. De gaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassela-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Taala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna, Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iya mitu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galuta nala bata tauwe, engka darata nala bata tauwe, engka anuta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi tepa maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matanna. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalo. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama, tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make palang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongengngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidekkai. Noi okko serri mancaji passidekkai, noi okko lati mancaji passidekkai. Laoi okko taneng-tanengnge makkura, menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te massekkiri de napaja nillau doangengngi malaikat. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jariah adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masekke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenroi lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoae kan. Makkeda Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoaki. Iya, yopi idi matoa de na mungkin mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde upasengengngi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekke wedding nawajarengngi anakta. Ko sekke wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajjiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta nasa, makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nalliangngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nalliangngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu hellena nalliangngi motoro, anu nabalu motoro na nalliangngi helle. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungnge. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, ko de mulle liu isyaratna mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanonton televisi tena batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu na macarepa kongka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka depanno je bungka wajujue, de na marigaga na tania najisi itu bungka. Iyana tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajangnge namo marica wajuju. Maka na dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posie. Iyana tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sangnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya ini upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mati tassempajang, oh itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya, salah-salani tu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa? Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada kongka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takkada magala iyanu makkeda sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, ya saya berikan rezeki kepada saya kehendaki. De nakkeda walengi dali atau millau doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna sogirangnge, tattanaini gare kongka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau pade natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Maka na massikola de je, nakana beres iyaro tuli ko mi kantingnge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogire Puang Allah Taala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda engka sija baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Kapa tu toko mabbalu de' na terlalu tappa sula matanna nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi atina iya. Tapi de' to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka atakku de' nasukkuruki pappedalle'ku, de' nasabbara mulai abalae, de' natarima nu pura ugarisikengngi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Suro iyatu tessappa Puang selainna iya, aja na nasompa." Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecco Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru ko elengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Tau magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkainna, bo, tuli lo jokka rekreasi. Mita maneng warungnge. Warung anu koro manre sino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkainna nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkainna nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de'na lo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de'ga masalahta. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah. Maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak, de' mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang-kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkainna sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkainna makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkainna makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalahta. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawani wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawani. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani mupangajari, mana na hajung japai ka, ammekko bawani, paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruhki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maseleng, nangka motu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lalabani mata kada de' walengi. Kenapa ko, ammekko hadapi saja, aja tak ada mangun. Aja, illau doa banni, de' ka, makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi, liwa ni seleng. Mangun, mangun. Aja, mangun, mangun, iya tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna-muna wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala, musarakangi selesai, de' na malasa ulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi nita ni ko Facebook e, tuli malasa ulu ni, de tungku ni nasional ni ko. Ni semana urusanna tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutu ni anu ko, padahal ke lakkainna jamba-jamba de ni sana. Urusanna mite ni semana. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko yolona televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro pona millau doang. Tudang maneng pi nappa manre. Itu barakka napaturu Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko manennungeng mui. Namo 2000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicenna siuleng. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Iya ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika, massumbang si, nillau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 20 pi sesera matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo, poko sesso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta, ko makkasamangi abalae siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo passidekka, naseng Nabitta. Iya. Itu ampai makkeda meki jokka matu ko subuh. Meki misalnya menre Juppandang, talo massempajang subuh, sidekka memang ni, niaka memang ni tolak bala. Iya. Na makkeda Nabitta, ko massamangi abalae si passidekka, de nengka nilai yolo apa sidekka, tette tuli lai yolo. Ya makkiro. Makanya disebut menolak. Kan? Ya, iya, kamu tanu, Bapak. Itu ya ampai makkeda de, ya ko makanja mi passidekkana te, insya Allah nakenna tu musibah, tapi de to namaladde. Iya. Itu kuncinya. Makanya aja mo nano, de to makkeda megana, Pak. Aja mo, Pak, de to na yang mana nateka mampu. Tidak. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoangeng lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadita lengngi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payano, gaga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa ni tu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajanna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana iyanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makkitu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat tu? Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tauwe, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbian ni. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda, "Wih, sekke pabiasa iya tu." Padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subbui jamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang yang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan kalau lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng mi tu. Tengngana ampuna menanti asa bawang. Bettuanganna degaga, isa'na degaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka ja iya tu. Metta mi monro lino degaga engkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passampaja bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinro na degaga. Raja lao massempajang tuli pampasi wato bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya upasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka na tu ko engka na jama na kapusi di. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taro ni. Apa iya tu wettunna loroi ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okko ni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicili-cili de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar rijama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awal waktiha. Sikanja-kanjana sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assara'e, natakko tette 3 natama assara'e liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporone ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk magai monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu itu paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko batterai na 10 batterai nangka batterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tuo mo tu sentere. Ya miko cadiddinna na batterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpe cilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama kada patanrakani gaji ro tellu ni ka ya cori bam ni imangnge. Iya, itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ke supaya apa ni gaji ro tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Nah, makanya itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma emi ro maggare-gare eppa e, salai ro maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada mi ko makkeda, rusak gaji ro jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham, itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikine de wakkitaurengngi ko marejjing untuk ummakku, iya makanja sempajang issa ko makkuye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette asinala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang poda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja saddana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja saddana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Nessa Nabitta makkeda iya aja na parengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, "Kene de wakkitaurengngi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang issa lebih makanja ko makkui." Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinro ki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajang kan tellu mi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellu mi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati, adaan berarti okki loroi tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, Bang, ya. Jadi, ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'atin mustaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala. Iya mi ko meki massempajang loro tapi assara'ni, aga ripau? Akkedaki qadaan, taniana wettunna. Usolli farda salati duhur arba'atin mustaqbil qiblati qadaan lillahi ta'ala. Pa assara'ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tudang-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya mi ko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iyo, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Ega carana. Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e. Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda mi Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana to majjulu mate siba mabbissa lima ko siba to majjenne. Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lo massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenneta. Maka apa tu to beli jate manu na sau batal jenneku, de nabatal. De mi nawedding to massempajang apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e aja na tajjenne. Makkiro, de napada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis e batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada metu tau buang angin, tau mattue tu. Magi ro tau mattue narusak jenena, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijanna lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tu ni mana nate mampu, makkeda magalati massumbang, iya magalati massempajang, magalati de to. Engka to kusuro massumbang, usikke paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi seddi parellu pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna, tapi de, maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwa ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasu, ih, tobaka, pura tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, misalna baja si manggi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan, kata Nabi, itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Jaja mo tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu disa toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Pak, dega tau dia kesalahannya, kok gak tau makkeda dia nang kawa belle, napa na belle-belle. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampai matana mana pappenedding itu ko tami wettu sempajangnge, Pak, nale tu malaika e napatadang. Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosa ko salangkai sibakolui. Iya ko toroko to sujudna taddenna tu dosa pada taddenna dodong polo takkena itu hadis Bukhari. Iyatu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingnge padahal degaga gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iyatu ampai ko tami wettu sempajang maderri matana pappeneddingnge. Iyatu pura mabbere selleng tappa maringa seddi karena memang itu dosa yang lepas. Iyatu ampai ko toroko aja na to malessi ladde. Pak, depa na taddenna dosana to toko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kemetoji tu matappa-tappa. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Milodo sinasa pada berrumpa-rumpa. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi de to gaga ko di. Kato tu cappa na mana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato ma mau jago, makanya, amin, amin, amin. Ais. Ga ima gimpe ma mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau na makalelle apa, Bu, dega. Pada mi kong kata lo bolata, makkeda, "Assalamualaikum, Dok, Pak, mangga, Pak, pasero, birra, Pak, apa cini, makkeda, yana, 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 yana." Pasti dia taling, tapi nak rewo banu di sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Ko engka gaga tu, pada ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda," bajanna, "Mak, belikan ka motor, Mak, belikan ka baju." Es krim mi telliangi na mekko. Tapi ko engka anak, "Mak, belikan ka sepeda, Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu titillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terube padongetta, maka apa tu? Apa itu ka, esso Kamisi siba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungngi ko Salasa, kale pani laporo. Nappa icata. Namake keto massempajang loro melo sapeda, massempajang asara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasana depa jadi laporo na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi meni passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi meraji-raji itu. Makkada biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia benar kata? Iya. Dia betul magampang, Pak Bu. Tapi makkada Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekeng nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ke perewakang. Tapi dia meraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iya ro? Iya, iya ko de tullei, tasubbu toni passidekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkada siaga. Patamai dio ko kantor, tena lalo cilengang ke pajabani tagam, talai dua lampa atau patamai, iyana tu nakkeda nigi ni takku malenga de na bilangang, na lenga de tu bilangang perewakang. Upu di madari makkali geteng 50 sabbu soro pe mattama. Sapa kami nama denni. Napa milo, upu, wow, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yaleng makkeda niga to malenna. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao padang mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mau gampang, Pak Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinanna, aja nana talpon pimpinanna. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siulang. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntu ka ro nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntu ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya bisa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kalau dari kemudian kata Nabi, depa nalo padang mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi, iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kan mega moto. Idi man. Iya ko de tulle 400.200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko, mako ba. Ya ko ki masigi kata mateppa mana mitama. Iya ko ki namo tau gimpeng kato. Iya kan. Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan, bali bola. Iya, iya pokok ki masigi tau mateppa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta umurena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangenna, dampingeng ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu mappau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampa jaga pura na tu podang le to mi atu makaddo. Selesai urusanku. Ya makiro. Ini wasiat saya Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rakko tana rica nasale atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinona makanja tapi itita cappa'na ko melo i mate. Maderri tu de nulle tokong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pade to pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde yanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga makkiburu, niga manjo to mate, niga to mappasuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya. Aja mota maladda manu ko pada taru tau makkada tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladda, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladda mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi jangan tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Newe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumbang, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiah mi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese'na Nabitta makkeda sininna tauwe jaji itu tergadai. Jadi sininna tau jaji itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iyapa tu niappunnai, manessa yappunnai anana'e narekko iya pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka ana'ta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai, maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting kena limanna, kena ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Yako makkedai alam kubur, onronna ilemme, iyatu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri iki buru. Iyako dinding kuburan itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi megangngi pada-padanna tu teko matinro sibawa tau matewe, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu nasaba yasengngi barsa, iyako barsa kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya dena tembus pakkitanna telo laleng, tapi mabbaja tau e pite saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru e nattenna bitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau tu matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng sibawa tau mate, oh, mateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tau e nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tau e nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iyatu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding deni gessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iyatu tau ku laleng kuburu, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunna. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka geddo cili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni leppe ni. Itu tau de napahang itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting usampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkada batu mi lai siarai kan? Kemakiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkada ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinnya genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajeng memang malaika'e. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana ko engka melo maccuri Nabitta masyarakat kubur, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti masyarakat kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddese, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo mazziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddese sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, pabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Taccicammi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakan yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wijae okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanne, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjelekkai allonna tau, muajjelekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, eka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memengngi bakalta. Nasaba iyako tennia idi makkaresoangengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwaliko. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Iyako anakmu muharapkan millau doangekko, kiringekko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku. Apalagi ko tau laingnge mani. Saya balik sedikit. Iya bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki taiko to mate, na degaga tau lino tajampang. Iyako mateki essoe to sukkuru ko engka tau terri. Besok bali bolata de namungkin terri. Iyanaro na biasa maderriki maja nyawata ko engka aga-aga, padahal sebenarnya ko tissengngi maga sijakna nallupaiki tau. Tellungesso patangngesso mateta, de nagaga tau mingngerangngi tu. Makkeda bani, "Woi, patampenni ni anu," maderri lalo tu makkeda, "Woi, siulenni jero pale." Kan begitu. "Woi, 40 ni essona, woi, 100, woi, sitaunni matena." Itu karena dilupakan. Iya, makanya upasangi tapassadiai bokotta. Makkeda onna bija-bija irennuangeng, buta ciwaddiki. Tuo lagi anakta ikiri lo Juppandang makkuliah, iyami natalipo ko cappu idina. Iya ko lai kiringenni di ma SMS mani kada lettu dikirimatta. Manessa toki apalagi ko to mate. Engka ga nengka natalipo makkeda madisi-disi moki ga ma purani ga tu manre maga keadaan de nengka. Manessa toki. Iyana de na idi tarongengngi bokong aleta. Aga pa tu anrasa-rasangngi idi mappasipulu waramparang. Makkega toka masessa. Laoni mabbalu, laoni massappa, laoni sompa, maga mappasipulu dui, engka gaga nacinnai nanre, de nelliwi nasaba mage melo ko sipulung idina nawedding engka nalliangeng angka, engka nalliangeng tana, engka nalliangeng galung, engka nalliangeng dara, engka nabbolang. Tapi matei matu, nabagiangngi wija-wijanna. Engka moga mingngerangngi tomatoae. Tennawa-nawai gare. Iyampai ko engka tanata, aja tabbage manengngi anakta. Mesti engka siddi galung okko tu tasesa. Namo lima miare. Podangngi wijatta enak, iya tanae wawa to mate. Aja gaga malai. Sininna assele'na patamang maneng a masigi. Engka tu pesantren okko Penrang, sininna assele'na ko menre i patamang a korona. Namo mateki tuli engka to talolongeng. Masa idi makkalico makkareso, de namatinro matae. Engka gaga iya cinnai anre, de nielli. Makkutanangngi dori siaga dorengnge nasa 200 sabbu, nasa we soli pa, padahal siddi juta dina perikantong. Iya. Kadang kan begitu, Bang. Iyanaro lawangngi pasilapo, pasilapo gangka sikku. Nggih, tuli yaggayang. Mateki matu tetap bene monre male. Iya, masa iya de nabbaine lakkai tako mate. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya. Upoda memang ni. Iyana de ini nawa-nawai ale tu manrasaki. Na de iya ko tuoki mako pasti mateki. Na toli turunmi tu pakkulleangnge turunni, pakkitae turun, semua turun. Akkaduami tu nakenna lasa pede noni pappeneddingnge. De napada ko anak-anak malasa, melomi tu berubah keadaanna si. Iya ko tomatoa malasa pede nomi. Apalagi dengan banyaknya makanan yang campuran zat kimia sekarang, de gaga. Cede-cede mapeddini uttue, magani. Iya. Iyana tennia idi passadiangengngi bokong aleta de tu gaga. Degaga cau sessa ite ko laleng kuburu, sangadinna tassele-selengenna mite amala'na de nagenna napake tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Patu te ko kiburu, nitani tu amala'na, nite makkeda sekoe. Pita tapi depa nitimbang. Jaji aga nataja ko laleng kuburu. Makkeda bikene engka lalenna tau matewe rewa lokko lino ciddi mena pigau. Memi rewa massidekkangi waramparanna. Mana tania haji, nanteri te menre Makkah. Iya ko makkeda kega meta pigau massidekka atau menre umrah, pasti makkeda lao umrah. Kan begitu. Tapi kenapa orang meninggal melo mi rewa massidekkangi waramparanna? Karena salah satu dari sekian banyak ibadah yang bisa bertambah terus, cicemmi ijama, lettu kama lino de napaja lolongeng passidekka. Apa iya ko sempajang, namo maga galak ta massempajang, namo sisebbu rakanna tajama siesso, makkaliccuaki matteru massempajang sunna, Pokokna setiap waktu sholat duhata 20 rakang, nako meki sempajang pennita 50 rakang, sempajang tobata 100 rakang. Iya tamate, de natattamba. Toli iyami tu irekeng. Nasaba de namungkin tattamba sempajang ko to mate. Tapi iya passidekkata tapatama ko tu masigi e. Iya tanata tu mancaji batae. Nalai bata tauwe, engka galutta nala bata tauwe, engka dara'ta nala bata tauwe, engka anutta namanfaatkan tauwe. Lettu kama lino tuli napake te, de napaja tama pahalana iyatu. Cicemmi makkibua deceng, de napaja lari appalanna. Ko tapahangi? Tapi iyako de napahangi tepa maka sekke. Elo yala bata nunna sulla matana. Nasapaleko iyaro pole aja ne palalo. Iya. Padahal ko napahangi tau appalanna itu luar biasa. Apalagi ko tengka tana melo yala masigi. Oh, makanya upasengngi, engka dua tellu tu amala, Pak, Bu. Cicemmi ijama tapi de napaja lari appalanna. Termasuk yang pertama itu sumur bor. Tabayangkangi ko engka masigi na mabbor tauwe, masa mana de gaga andilta koro. Ya ko engka dita paksa ke makkeda de, melo ka massumbang untuk sumur bor. Namo pipana mi tatuju. Magai. Napake te majjenne make palang. Massempajang tau pura majjenne nasaba iyatu wae napake malolongengngi pahala. Iyaro sisa wae jenne mitti okko tanae ninungngi bere-bere mancaji passidekkai. Noi okko serri mancaji passidekkai, noi okko lati mancaji passidekkai. Lau okko taneng-tanengnge makkura menre la yase mabbua maddaung itu mancaji passidekka. Dan itu mengalir selamanya. Ninungngi tauwe 40 essona 40 wenni nanappa cappu kuatanna. Iyako makkasiwiangngi te massikkiri de napaja nillau doangengngi malaikat. Nacicemmi ipigau. Itu penting. Makanya Rasulullah mengatakan pahala yang paling besar dalam amal jariah adalah mengalirkan air. Iya. Nah, maka apa kata masikke? Melo yawa lawai nasulla matanna. Nah, makkiro. Tapi de to gaga ko penra de gaga. Iya. Makanya upasangnge, Pak, mesti tanawa-nawai. Kenroi lo melo lo de tamate. Apalagi di tomatoae kan. Makkedai Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewa-sewa engka wettu ingalana, na wettu ingalana ummaku antara 60 70 tahun. Iya idi 60 taung angattai. Iya idi 70 taung atikani. Iya. Apa idi malolo dua mo kemungkinan, ko de to mate malolo, mate matoaki. Iya, yopi idi matoa de namuki mate malolo. Pasti ciddi meni tatajang. Makanya aja temacikau. Iyami maladde upasengengngi sempajatta tajagaiwi. Iya. Apa iya tu sempajangnge, de tosi tu gaga parenta agama, de to tu gaga parenta agama paling marejjing yoloi narekko ilanggari kecuali sempajang. Iya. Nasaba iya ko sekke wedding nawajarengngi anakta. Ko sekke wedding nawajarengngi ko to mate. Iya ko haji wedding badal. Menre i Mekka anakta nahajjiangengngi. Jadi engka koe andaftarki haji ya, aja mo na plus umum emo. Makkeda metta ladde ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah? Sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta naseng makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabadui bolana nallengngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana badui HP na nallengngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helle na nallengngi motoro, anu nabalu motoro na nallengngi helle. Pada iya tu. Yang tu makkeda tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettunna mateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji. Nasaba magi, kita sudah berniat dan sudah mendaftar dan itu masuk hukum. Makanya boleh dihajikan. Itu namanya badal haji. Puasa makoto, ko deni jama, engka puasata ketinggalan, wedding anakta, namanya qada. Wedding kan? Jadi aga marejjing? Sempajang. Dena cocok iwakilkan. Iya kene wedding isuro tena makanya, mai poda babbaineta kale ko na massempajang loro kedua mupatuji ka cici meka lo galungi. De gaga. Makanya dena cocok. Makanya kan ukuranna ko sempajang, ko de mulle tettonge tudakko, de mulle tudangi liuko, ko de mulle lu isyarat na mupake. Kan begitu. Karena memang dia tidak bisa diwakilkan. Dan satu-satunya ibadah yang tidak ada campurannya. Deno dipasigaru tu. Iya ko mappuasaki na to manonton televisi, de na batal puasa, tapi assempajang ni gade tanonton televisi tana batal. Tidak ada campurannya itu. Karena dia memang komunikasi langsung dengan Allah, makanya tidak bisa diwakilkan. Makanya upasangi, sempajangnge jamu tasalaiwi. Iya pi ko depa tulle melo masigi mabbere jama, aku bolata tajama. De wakkada aja talo masigi mabbere jama, makkadama iya ko depa gaga hidayah, nalingi Puang Allah Taala pakkulleang untuk lo masigi mabbere jama, usahakangi tajama lalo ko bolata. Iya ko koki galungnge tajamai, bawaki pake sempajang lo galungnge. Dan de ada macarepa iya tu tana yonroi massempajang. De na mereka yonroi sujud. Iya mitu na macarepa kongka memang najisi'na koro, iya ko de gaga tanah itu bersih, makanya itu dipakai mattayammum. Kan begitu. Maka depanno je bungka waju je, de na marigaga na tania najisi itu bungka. Iya na tu tapake massempajang. Yang penting tatutu aurata, maka na marica, na tattasa sempajang na mau marica waju je. Maka na dega waju-waju lipa mi aseng ko riase bawang ni ko idi aroanewe. Apa iya di aurata aroane uttue mi gangka posi. Iya na tattutu iya tu assempajang ni. Namo apita kalepa de to na marigaga. Onro lomona iya sangnge aturan agama. Tapi aja lalo tasalai. Makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan sholat subuh sekali, itu 80 tahun dicelupkan di dalam api neraka. Makanya ini upasangi, makkeda de, namo maga repata. Pak mega tu tau makkeda, mati tasempajang, oh itu marepa je lo mabbalu, marepa. Aga memang je musappa mulo mabbalu. Makkeda dalle. Niga matoro dalle, Puang Allah Taala. Ya salah-salah itu kapang. Masa malupai pangatoro dalle gara-gara dalle musappa. Kan makkiro. Mestina siurusuki jo Puang Allah Taala, nappa tillau dalle, nappa ki jokka. Malomo talolongeng tu. Apa purani pangotoro dalle jo tewa siruntu. Kan makkiro. Pada kongka pangurusu tike, nalena jolo iya siruntu, nappa tolo sappa tike, maka nyamang. Iya pokokna pakila tu mesappai, maka rajing. Makko mati tu sitongenna. Itania tu watanna tepa aja takala magala yanu makare sompai sogi de. Makkedami Puang Allah Taala, ya saya berikan rezeki kepada saya kehendaki. De nakkeda walengi dali atau millau doang. Pak kene pak doang apa sogi te de naga ustaz mamotoro. Maka pelak lutu maneng. Iya. Nanissa maneng ustaz e paddoangenna sogirangnge, tattanaini gare ko engka ustaz toli mapaccarama. Akkeda aga ibaca na to sogi, tenna napodangi, padahal alena de nasogi. Iya, madari ako loka Kalimantan, Pak, engka jamaahku nasa tabe, Pak Ustaz. Pasileleka paddoangeng aga wedding na to sogi. Aruwani otona. Millau paddoangeng asogireng, nainonroi mangillau to dega otona. Jadi memang Allah itu memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan kepada siapa yang bekerja. Engka tau Pak de natemma SD naliwa aga kana waramparanna. Maka na massikola de je nakana beres iyaro tuli ko mi kantinge monro. Iya, de nakana lettu assikolangnge tuli naliwemmi. Magi na iya madeceng de gaja sana, natannia metto jasa pasogi tau e tania. Iya, iya ko meki yakka darajatta, attuntu paddissengengngi. Iya ko sogire Puang Allah Taala matoro. Nasaba makkeda memang saya beri rezeki kepada siapa yang saya kehendaki. Jaji aja tamapeddi ulu ko mabbaluki na to siolo te na to lima patarala makkeda engka sija baca-bacane. Aja na urusanna Puang Allah Taala itu. Kapa tu toko mabbalu de' na terlalu tappa sula matana nasa pole memang iyo nak karawe nuku ita mapeddi atina iya. Tapi de' to gaga ko to? Itu kuncinya. Iya. Makanya makkedami tu dalam hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nengka atakku de' nasukkuruki pappedalle'ku, de' nasabara mulai abalae, de' natarima nu pura ugarisikengngi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Suro iyatu tessappa Puang selainna iya, aja na nasompa." Falyatlub rabban siwai, kemudian falyakhruj minal ardi, suro salaiwi linoku sappa, suro sappa lino laing. Onro ladana nacecce Puang Allah Ta'ala tu tau de' nasukkuru ko elengi dalle. Dan ada doanya Nabi itu, "Panggilkan umatku dalam keadaan senang." Ulirengnga atakku dalam masennanna. Tau magala isuro lo massempajang. Tau makanja'e keluargana suro lo makkasiwiang. Nasaba magai? Jika dia tidak datang dalam keadaan senang, kata Nabi, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iya, kongka waramparang lawaiki makkasiwiang, pasti cabu iya tu, nasaba engka paddoangenna Nabitta, iya ko de' naddeppe ko marioi, olirang masussaka. Supaya dia dekat denganmu. Iyanatu namake ga tau ko makanja ilakkaina, bo tuli lo jokka rekreasi. Nita maneng warungnge. Warung anu koro manre sino koro manre koro. Sisenna maccanri lakkaina nappa massempajang tahajud. Iya. Selingkuh mani lakkaina nakkeda, "Subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha." Muduppai. Iga suroko. Kan begitu. Dan itu doanya kan Nabi, panggil dia dalam keadaan senang. Iya ko de'na lo, panggil dia dalam keadaan susah. Apa de' to to mattahajud narekko de'ga masalata. Karena di saat kita senang, di saat kita sehat, kita tidak ibadah, maka didatangkanlah penyakit, didatangkan ini bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita tidak jauh. Kan tau makkoro, Pak, de' mapeddi bani uttunna nappa, Allah, subhanallah, subhanallah. Iya wettunna magala luppa bawang mi to. Manre de' na bismillah. Sisenna mapeddi wetta nappa makkeda, "Allah, Puang." Nappai mainga. Itu kere. Kadang-kala kan begitu. Dan itu memang doanya Rasulullah. Panggil dia dalam keadaan senang. Tapi de' tu gaga tau de' gaga masalahna, Pak Bu. Ke tau maka kanja lakkaina sabara, tapi anakna mappakere-kere. Kanana wettunna pamulang, maka kanja lama-lama berubah. Iya. Ke tau makanja lakkaina makanja anakna, tapi bainena tuli makalele kedona. Iya. Ke tau makanja bainena makanja lakkaina makanja anakna, matuanna tuli mappakere-kere. Kan begitu. Pasti engka masalata. De'ga tau de'ga masalahna. Makanja lakkai, makanja anak, makanja matua, beli bola sia tuli mappupubba masalah. Pasti ada. Nih. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya upasangi kehidupan itu kan makkoto. Ya kuncinya mani suro te sabbara. Ko miki misalnya. Itu sebenarnya rahasia sederhana. Mani suro te sabbara. Engka pesanna gurutta makkeda, hadapi masalahmu. Iya ko de' mulle selesaikangi, tajak bawanni wettue paselesaikan. Iya ko coddo i baineta, ammekko bawanni. Iya nagenna duangesso, mammekko pajani tu. Masa ge coddo gangka duangesso. Palinga coddo ko ele pajani ko tangessoi. Artinya ko purani mupangajari, mana hajum japai ka, ammekko bawanni, paja bawammo tu. Artinya biarkan waktu yang menyelesaikan. Makanya suruh ki sabara. Karena mekko banno wettui pamatu selesaikangi. Makanya kehidupan itu hadapi saja. Idi mitu tuli maselang, nangka mo tu solusinna. Irongkai inreng tammekko bawanni. De' engkai passinga, lalabani mata kada de' kada kawalengi. Kenapa ko ammekko hadapi saja aja tak ada manu. Aja, illau doa banni, de' ka makko kan selesai. Kadang idi de'pa ni hadapi liwa ni selan. Manu, manu, manu. Aja mungkin mana wae tu. Daftar anakna massikola, de' to karena sanatu masuk, de' to karena ganggu anakku, de' to karena anu anakku matu. Magi na muna mana wai maneng. Illau doa banna ko Puang Allah Ta'ala musarakangi selesai. De' no mala saulu. Makkiro. Ini kayak membuat orang banyak bingung. Apalagi nita nyo ko Facebook e, tuli malasa uluni, de tungkuni nasana ne kono. Nisseng maneng urusanna tempa diwettangi anu ko Jakarta, tempa dutuni anu ko, padahal ke lakkainna jama-jama de nisseng. Urusanna mite nisseng maneng. Iya. Makanya kuncinya dalam kehidupan itu, Pak Bu, begitu. Tasukkuruki pabberena Puang Allah Ta'ala. Pak, mega tu tau makkokkoe, Pak. Eganna tau butuh wija-wija. Maccenni lettu Singapura melakukan bayi tabung, tapi tidak diberikan keturunan. Tasukkuruki wija-wija engka nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka kekuranganna, itu lalemmi supaya kita tidak jauh dari Allah. Tasukkuruki wija-wijatta. Didik dia dengan baik. Usahakangi kita, engka nacurita wija-wija ko mateki. Apa iya makkokkoe mammula teddeng itu makan bersama dengan keluarga, mammula ni teddeng. Anakna mano manre ko olona televisi, lakkainna manre ko sena kadera, bainena manre ko laleng kamara. Iya biasa kan tidak. Tomatoatta riolo napasipulung, nolli maneng anakna. Makanja tudanna, mabbaki. Suro anakna millau doang, nasuro appona millau doang. Tudang maneng pi nappa manre. Itu barakka napaturu Puang Allah Ta'ala. Degaga silemmureng nyawa, nasaba sianreng. Iya makkokkoe aga, Pak. Kan hilang itu. Kemudian, makkedaka onna, de to tu, Pak, naiya amala makkeda megae. Namo cedde mi ko mannennungeng mui. Namo 2000 rupiah sumbangatta tapi setiap pagi. Aja tosi tapasipulungi makkeda, ciceng nasiulang. De, apa iya tu malaika, iya ko to massumbang millau doang, iya ko de to massumbang, de to nillau doang. Jaji ko tanggala 1 to massumbang, tanggala 1 mi nillau doang. 29 assona de nillau doang. Iya makkedai malaika e, massumbang si, nillau doang si, istirahat siki jolo, tanggala 29 matu nillau doang. Kan rogiki. Iyo poko esso-esso. Setiap pagi bahkan makkeda, magi nisuroki massidekka subuh. Sebab makkeda Nabitta ko makkasamangi abalae siba passidekka, de nengka nilai yolo passidekka, tette tuli lai yolo. Iyanatu ampai ko meloki jokka, makanja to massidekka. Aja kamma engka musibah koro perjalanangnge, tette itu lai yolo. Tasakamaja itu makkeda passidekka, makkeda pro passidekka dui pade. Namo paddoang lokko padatta rupa tau passidekka to. Micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Namo de gadi talengi teko tuli micawa-cawa mokki. Kada we bessa payanu, aga nalekko de, micawa-cawa ko tu siruntu, mako tu. Iyo, poko tuli sigari gisi sulla mata. Iya, itu kuncinya. Napa nitu tau mabessae, Pak? De napaja narampe tauwe. Mate tau mabessae, Pak. Maderri takkajenna tauwe. Maderri latung ke istilah yang kalinga makkeda, iyana yanu de natama suruga, mega tau de natama suruga. Biasa ke istilah itu yang kalinga. Tau madeceng ladde tau makketu. Aja lalo tama sekke. Oh, iya tu tau sekke, Pak, de sisa kesengaranna. Apa namo tau sekke cacat toi. Iya. Namo tau sekke, ko tau kena sekke, pati anu pada liwe pialena. Mate tau sekke, de gaga tau terri. De naterri tau, Pak. Ko masekke te na mate, de naterri te. Paling sikabbianni mi. Asal laba ni. Ko mitu. Tolo masyarakat kuburu niruntu asana nabaca te nasa yanu tappa makkeda tu, "Wih, sekke pabiasa iya tu," padahal buru ni buku-bukunna. Iya. Makanya makkeda tu Nabitta, "Iya ko meko subuh ijamu, abessako." Itania tu sempajang, Pak. Iya tu sempajang yang makkedami tu tau mateppe. Namo passempajang te ko masekke makkedami tu passempajang bawang. Iya. Isemesangi bawang, lasuna. Iya tu lasuna kali kisana. Bukan dengan lasuna cella e. Ilalle olina, oli maneng itu. Tengana ampuna menanti asa bawang. Bettuanganna de gaga, isa'na de gaga gunana. Iya tu nengka gaga tau matoa bawang, maka jaya tu. Mettami monro lino de gangkana. Iya. Iya nakkeda te bawang, ustaz bawang. Iya. Nakkeda passempajang bawang, ini tu nakkeda, ih, maka darubai mutunna balalinrona de gaga. Raja lao massempajang tuli pampasiwa to bali, siba bali bolana. Makkiro. Ini makanya mau wasiatkan. Tapi syukur ni ko massempajang daripada rumah pangewa de nassempajang. Engka tu ko engka najama nakkapu siddi. Iya, makanya ke apa kada sempajang. Iya pale ko makkeda terlambat-lambat kita te 2 menit nassempajang loro taroni. Apa iya tu wettunna loro ka mappammulai tamana gangka tamana sarae. Bahkan engka ko hadese makkeda ko sempa mopo roko na balna tauwe wettu berikutna, pada mui tu ko massempajang ko wettunna. Masih dihitung. Walaupun ikkona okkoni asarae. Ka biasa kata makkoro, massalawa pi tenna lo majjenne. Nasicuri-curi de pertama sempajang loro. Allahu Akbar. Purai roko bangasarani te terhitung mui. Iya. Tapi aja tosi tentu liar jama. Iya. Itu tetap sholat pada waktunya. Cuma afdalus sholat awwal waktiha. Sikanja-kanjane sempajang ri pammula wettu. Iya ko cappa'na wettu ri massempajang itu ampunan nasaba sitongenna madosaki. Cuma itu makkunrai perlu ki hati-hati nasaba nadapi kamaki datang bulan. Tadapi i loro, na depa tassempajang loro, nasaba mabbissa penneki mannasuki, natama loroe. Sisenna tiba-tiba jam 2 kita belum sholat tapi kemudian haid. Meki massempajang de nawedding, karena dalam keadaan haid, nadadapi loroe onna, maka pada saat berhenti haid, harus kita qada sholat duhur itu. Itu yang bahaya. Tadapi assarae, natakko tette 3 natama assarae liwa 10 menne, tette 4 ni depa tassempajang assara, tiba-tiba mekki lao majjenne, natappa haidki, maka harus diqada salat asar ketika berhenti haid. Karena kita dapati waktunya. Nalai la capa la kuttu. Makanya de najamai napole oporo ne ka dega haidna. Ini perempuan harus tahu. Makanya tajamai, yang penting tajamai. Ya ko makkeda de na khusyuk mage monri pi ya tu. Yang tu ampe makanya ko tolo mabbere jama. Iya, nyamanna to ko to mabbere jama to maccio nokko tu. Apalagi ko to macawe-cawe ko seddena imangnge masija-sija mu iki paressa. Iya, aja mo to ko sisa monri na imang ko dega tappu, apa le panrasa ki tu ko la sala imangnge na. Itu liengkani makkeda, "Ahem, tania ham." Pattujui. Iya. Jadi itu kuncinya, makanya ambil. Usahakan ko mabbere jama ki kan dihisab, ada hisab kelompoknya itu. Iya. Apa ko baterai na 10 baterai nangka baterai mate ya pun ritengngai. Ya non ritengnga mo tuo mo tu sentere. Ya miko cadiddin na baterai mate de na tuo. Mako mati tu pabbere jama, nangka pabbere jama gimpi acilliki bawang ko tu tengngana. Maccio mo tu. Iya, makitu. Jadi itu kan jadi ko to mabbere jama. Nappa ni ka de to na mega ladde nawa-nawai ko to mabbere jama, kada patanrakani gaji ro tellu ni ka ya curi bam ni imangnge. Itu paringerrangi mani pakanjaki. Iyo, poko to massempajang ceddi maderri lalo ko supaya apa ni gaji ro tellu ni ka, tellu bawang ni ria. Memang gitu. Itu sebenarnya tinggalkan keraguan. Jadi itu ko to mako tu makkeda apa ni ka atau tellu, ambil tiga aja neppa. Karena yang meragukan itu empat. Yang pasti kan tiga. Cuma ero maggare-gare eppa e, sala ero maggare-gare tellu, maka ditambah satu. Pada miko makkeda, rusak gaji ro jenneku atau de, akkedaki tidak, karena dasarnya ada wudu. Tapi ako makkedaki, pura ka gaji ro majjenne atau de, dasarnya aja akkedaki, depa pura majjenne, karena dasarnya tidak ada. Paham, itu namanya meninggalkan keraguan. Iya. Apa engka to tu tau massempajang, matinro. Mattahayya nasappu, pura gaji ro mattahayya. Liwa pakunrunna. Tapi de to gaga, ko de gaga. Iya, iya tu biasa ko matakko ladde. Makanya sebenarnya orang yang tidak sholat isya ke masjid, itu boleh menunda sholat isyanya agak larut malam. Biasa Nabitta tu massempajang issa itu jam-jam 2 lewat. Te 2 wenni lewat. Nappa makkeda Nabitta, "Bikin dewa kita orang ko marejjing untuk ummakku ya makanja sempajang issa ko makkuye." Ai na marejjing tongeng, Pak, ko tette 2 ni ai. Iya, tette 9 lagi nala dikuttu. Iya, itu tantangannya berat. Kenapa? Karena di sepertiga malam itu memang doa mustajabah. Demi na cocok pu imang poda maka tette 2 pi mubang. Itu kan Nabi pernah lakukan, tapi Umar kan memprotes. Iyaro kan de nassu Nabitta. Makkeda Umar, de tu kena tinro Nabitta. Oh, maka raja saddana Umar. Mabbicara pa itu Umar makotu. Maka raja saddana supaya makkeda supaya moto Nabitta. Naisseng Nabitta makkeda iya aja naparengkalinga ero. Tapi de nassu Nabitta. Nanti tengah malam itu baru keluar. Pura meni massempajang nappa makkeda Nabitta, kene de wakkitaurangi untuk memberatkan untuk umatku, sempajang isya lebih makanja ko makkui. Makanya iya de nalo masigi makanja. Tapi iya ko matinroki nalabareng ya sabarani. Iya. Kan itu kuncinya. Padahal itu sempajangnge kan tellumi, Bu. Adaan wettunna, qadaan tania wettunna, iadatan mengulang. Kan tellumi to? Iya ko makkeda adaan wettunna, usolli farda salati duhur arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati, adaan berarti okki loroe tajama. Iya ko makkedaki qadaan, taniana wettunna. Massempajang mangaribi, issa mani nappa meta jama, akkedaki qadaan, karena bukan waktunya. Nah, mega tu to salah paham, iya ko makkeda adaan nasa cediddinna. Iya ko makmumang, makmungi, de yasengnge adaan pada waktunya. Gitu, paham ya? Jadi, iya ko makkeda adaan itu bahasa Arab, artinya ada waktunya. Duhur pada waktu duhur disebut adaan. Nasaba ijame ri wettu loro. Ah, iyanatu akkeda usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Iya mi ko meki massempajang loro tapi assara'ni, aga ripau? Akkedaki qadaan, taniana wettunna. Nah, usolli farda salati duhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan lillahi ta'ala, pa assara'ni. Nah, iyana riaseng qadaan. Atau puraki massempajang loro cadiditta. Sisenna tuda-tudang ko masigi, engka tau tama tellu. Memang sempajang loro mabbere jama. Nah, puraponi diona, tapi massempajang cadidiki. Meki maccio mabbere jama. Aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, tapi akkadaki iadatan. Mengulang sholatku untuk mengambil yang lebih besar pahalanya. Nah, iadatan asenna. Iya mi ko de tissa mabbasara akkada bani wakkate massempajang loro patanrakakang Puang Allah Ta'ala ko wettunna Allahu Akbar. Gampang maniko. Kiro. Pa iya tu niat e kan, iya tu niat e sitongenna harus engka, Bu. Iya ko makkeda te tidak dilepaskan. Iya, aja nampa lepaskan, tapi mesti ada. Dede cocok dega niat. Iya ko engka tu makkeda niat tidak usah dilepaskan, cocok ni ko muapalai, iya ko de muapalai. Pega carana? Nasaba iya ko de gaga niat, aga bedana sempajang sunat siba sempajang parellu e? Niat nami. Wettunna siba tania wettunna niat na tomi, mancaji maki atau makmu niat tomi. Jaji aga nami pau ko makkeda bami Allahu Akbar. Kan mesti ada niat, cuma ada yang melafazkan, ada yang tidak. Ya ko ragu-ragu ki, tapalla-palengi. Apa salakai? Kan makkiro. Pada miko to majjenne. Aga bedana tau majjulu mate siba mabbissa limae ko siba tau majjenne? Niatna mi nonroi. Iya ko de tabaca nawaitul wudu, tajjulu mata bawammi mabbissa kaji sappuru wudu e. Tania jenne itu. Kan makkiro. Karena wudu itu tauhidnya, niat itu tauhidnya wudu. Syariatnya ibissai, hakikatnya mensucikan. Itu ampai jenne, ko to pura majjenne na tolle ja tai manu, de tu narusak jenne. De mi nawedding to massempajang, apa engka najisi ko watakkalewe. Maka ibissaiwi ero tai manu e, nappa ki lao massempajang. Aja na tajjenne peameng. Na de nabatal jenneta. Maka apa tu to beli jate manu na batal jenneku, de nabatal. De mi nawedding to massempajang, apa najisikangngi, mutanajjiski asenna. Jadi bissaiwi ero tai manu e, aja na tajjenne. Makkiro, de napada ko sigesse arone makkunrai yang bukan mahram tanpa pelapis, batal. Jadi sebenarnya itu kan menahan, makanya itahan itu. Pada itu tau buang angin, tau mettu itu. Magi ro tau mettu narusak jenne, ro tau mimmau de narusak. Kan begitu. Makanya itu kan menahan. Wudu itu kan hadas. Makanya bukan membersihkan, tapi mensucikan. Sisala tu, Pak. Iyatu nakkeda pattareka, ya ko pura mupake mabbelle jenne, mu aja mupake massempajang, macarepa ni iyatu. Nah, makkiro. Itu kalau di tareka. Wih, sijana lebih maccarama. Jolo-jolo. Saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyatu sininna ibadah kan kawana mo tingkatanna. Kawana mo tingkatanna. Baranna iyatu pintunna suruga kan arua. Idi maniki kami tola tama. Engka pintunna untuk to passidekkae, engka pintunna untuk to madduhae. Ada juga jalurnya untuk yang selalu membaca Al-Quran. Jadi, di mani? Apa de to tini mana nate mampu, makkeda magalati massumbangi, magalati massempajang, magalati mai de to. Engka to kusuro massumbang, useke paga. Tapi make sempajang sunnana. Iya, engka to tau ku suro massempajang sunnah naseng iya tu lagi sa diparellui pare-parepai. Tapi setiap hari dia sedekah. Jadi masing-masing ada kebaikan yang dia lakukan. Jadi sembarang, Pak, Bu. Aja ti tete makkeda de na mampu makko cocok ni, tapi engka amalanna tau yang menyebabkan Allah bisa melihat. Jadi aja tercapai pada rupa tau. Masing-masing engka napake mangolo. Engka tau atinna malappa, de na mega bicaranna tapi de gaga sussana. Maka itu juga ada jalurnya. Engka to tau liwe ceccopenna. Mapeddi do cilinna te, tapi magala to massikkiri. Maka meto tiasa dosa langgana, Bu. Iya. Pura sinapor, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Baja napausi ya tu. Purani natobaka nasui, tobaka pura, tobaka, toba, toba, ta, mata, toba, ta, musanna baja si manggi, dan si manggi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maka tu, ya tiasa dosa langgana. Iya. Engka memang tu. Iya, kesalahan kecil yang berulang-ulang dilakukan kata Nabi itu ada. Orang beriman itu pasti ada. Kemana? Ya, jamu tanu, Pak, Bu. Makanya napuji tu Puang Allah Taala to malu lisa toba. Iya. Pegai istighfar ta. Iya. Padega tau dia kesalahan ko kata makkeda dia kau abale napa na bale-bale. Itu aja kuncinya. Iyana tu ampai matana mana pappenedding itu ko tami batu sempajangnge, Pak, na malaika napatadang, Puang Allah Taala makkeda napatadangi dosaku salangkai sibakului. Iya ko toroko to sujudna, taddenna nia tu dosa pada taddenna dodong pole ri takkena. Itu hadis Bukhari. Iya tu ampai ko puraki mabbere selleng maderri maringa pappeneddingi padahal degaga gaga lega. Padahal sebenarnya itu ada dosa yang lepas. Iya tu ampai ko tami waktu sempajang maderri matana pappeneddingi. Yang to pura mabbere selleng tappa maringa sedding karena memang itu dosa yang lepas. Iya tu ampai ko toroko aja na to malessi ladda. Pak, depa na taddenna dosana to toko. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Iya, terumi metetta. Kami toje tu mata peta-peta. Iya. Iya. Massikkiri nasa dia, subhanallah. Alhamdulillah, betul. Allahu Akbar, bar, bar, bar. Milodo sinasa pada berumpa-rumpa. Ah, gaji tu muasa. Iya. Tapi de to ka ko di. Kato tu cappa na mana sa, menal maut, menal maut, menal maut. Tapi kato ma mau jago, makanya, ah, amin, amin, amin. Ga ima gimpe ma mukiru. Ga. Terus begitu. Agi-agi lau na makalelle apa, Bu, dega. Pada mi ko engka tau bolata, makkeda, "Assalamualaikum, Dok, Pak, mangga, Pak, pasero, birra, Pak, apa cini, makkeda, iyana, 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 iyana." Pasti de taling, tapi nak rewo banu de sekada gemua satu. Kan makkiro. Makanya cara meminta itu kan juga penting. Berulang-ulang kita minta, jangan bosan. Iya. Ko engka gaga tu, pada ko engka anakta, mabbelikan ka sepeda, bajanna mabbelikan ka motor, mabbelikan ka baju, es krim itelliangi namekko. Tapi ko engka anak, mabbelikan ka sepeda, mabbelikan ka sepeda, siminggu mi tuli makkeda mabbelikan ka sepeda, pasti telliang. Kan makkiro, namo tu idi makko tu, siminggu mi tu tillau, pasti nalengi Puang Allah Taala. Itulah maknanya, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." 40 esso naja terube padongetta, maka apa tu? Apa itu ka, esso Kamisi seba esso Sininni laporo tu. Kan malaika malaporo ko Sininni. Siba Kamisi. Ya ko melo daungngi ko Salasa, kan depa ni laporo. Nappa icata. Namake ko to massempajang loro melo sapeda, massempajang assara melo motoro. Namo malaika mapeddi ulu to. Nasana depa jadi laporo, na berubah si. Nama-nama gare. Makanya disuruh istiqomah. Itu kan kuncinya, Bapak. Sederhana sekali sebenarnya agama itu. Iya. Kemudian tadi, idi mani passidekka kega metola. Ya ko jalur kaminang matanre tapi maraji-raji tu. Makkeda biasa ni ga massidekka, engka tau millau sumbangan, talingi goncing onro dita. Dia menengka to? Iya. De metto magampang, Pak, Bu. Tapi makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya tu, de narekengi nalengi Puang Allah Taala, de to nirekeng engko Puang Allah Taala ki parewakeng. Tapi di maraja bata-bata ki, ko nala maneng Muhammad. Tapi iyaro, iya ko de tullei, tasubbu toni pasti dekkata. Ya sengi subbu, aja tissengi makkeda siaga. Patamai dio ko kantor, tena lalo cilenga kapajabani tagam, talai dua lampa atau patamai, iyanatu nakenni gini takku malenga de nabilangang nalenga de tu bilangang parewakeng. Upu di madari makali keteng 50 sabbu soro pe matama. Sapa kami nama denni. Napa milo, upu, wow, malaikat dia gaji. Kan begitu. Iya, kemudian yang disedekahkan secara langsung. Tapi engka passidekka tu makanja. De nirisseng makkeda niga to yaleng, de to nisseng to yaleng makkeda niga to malenga. Makkedai Nabitta, orang seperti ini tidak dikumpul di mahsyar, tidak lewat titian siratal mustaqim. Apa nappai malalo lao pada mahsyar, dijemput ko malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Engka tu. Kega iyaro tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang. Maka mo gampang, Pak, Bu, mega pesantren okko Penrang. Ada di Sidrap, ada di Parepare, engka mungkin keluargata. Engka pesantren, tatalpongi pimpinan, aja nana talpon pimpinan. Tabe, Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko to nak tidak mampu massikola. Makkeda engka, tabe siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sabbu. Tabe iya pawajarangi, aja natapodangi makkeda iya, aja natapasiruntuk aro nana aja to natapodang asenna. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro nanae matu selesai massikola siruntuk ko pallawangengnge de nengka nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nengka nisseng iyaro nanae makkeda idi bantu. Maka orang itu nanti kelak di hari kemudian kata Nabi, depa nalo pada mahsyar, nappai malaleng dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Jadi, iya ko ciaki itimbang amala'ta, iyanaro tapake. Iya, itu kuncinya. Dena metta tu, de topa nalalo tekko titian siratal mustaqim. Tau masija iya tu. Iya. Dena masoli tu, Pak. Kami ga moto. Idi man. Iya ko de tulle pada tu sabbu 200 na sabbu kada sitengnga tanggungan, Ustaz. Masa mana, Pak, ko bija-bija renung ada gaga, Pak. Itu. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada yang bisa kita petik. Nasaba iya tu, tu mangkalinga mo ceramah. Makanya tu ko taksia mako ko mako, Pak. Ya ko ki masigi kata matappa mana mitama. Iya ko ki namo tau gimping kato. Iya kan. Istilahnya namo tau de nanu ka keluarga. Iya kan, bali bola. Iya, iya pokoknya masigi tau matappa maneng. Iya pokok makkui namo tau de nasempajang kato sigaru. Kan begitu. Makanya itu nasihat itu kan begitu, Pak. Hidayah itu tania dipaccaramai nonroi. Puang Allah Ta'ala, Pak, kene paccaramai mani nonroi hidayah. Nabitta murena tama memang ni selleng. Iya. Nabi ceramai witarima paddoangan, dampingi ko malaikat, Quran turun kepadanya, tapi kan tidak dikasih hidayah. Itu di ustaz itu, mappau mi na pura na ipau leppa ni. Iya, empe matu ko makan mani nasampaja ke pura na tu podang le to matu makaddo. Selesai urusanku. Ya, makiro. Ini wasiat saya, Bapak Ibu sekalian. Anak-anaknya almarhum, upasengi aja tala sisala-sala. Ko engka kasi tana rako, tana rica, nasale atau barang berharga tapakanjaki. De to tu gaga tau madeceng, maciccing ko warisanna de gaga. Tongeng itita pakkalinoanna makanja, tapi itita cappa'na ko meloi mate. Maderri tu de nulle tokkong. Nappa ni aja mota sombo ladde. Pada tu pagaga tau mate alena dio alena. Iya. Aja mona maladde tapakaraja makkeda matanre jabatanna maga iyaro maladde iyanu. De to pagaga wita anggota dewan dio tau mate. Engka anggota dewan. Iya. Kecuali keluargana. Iya. Oh, iya. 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 Niga make kiburu, niga maju tau mate. Niga tau mapesuru. Imangnge motu, keluarga tamo. Iya, aja mota maladde manu ko pada taru tau makkeda tau maraja pernah pamelo ipakaraja ladde, tidak. Kadang-kadang orang yang kita anggap biasa justru itu maladde mewaiki matu. Dari situlah. Jangan terlalu sombong, Pak, dengan apa yang kita miliki. Itu yang penting. Tapi aja mota tersinggung, Pak Dewan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. bennewe taniakengngi untuk alena almarhum. Nasaba iyaro kitta catatan amalna tauwe tassiddie tau narekko mate itu terbuka. Nomoro siddi, amala mallari, amal jariah, iya pura najama salama tu okko lino, itu tetap didapatkan. Sumbanganna ko masigi e, passidekkana ko padanna rupa tau. Itu yang terus masuk. Yang kedua, wija-wija engkae nasalai, narekko massempajangngi, massikkiri'i, mangajiwi, atau massumbangngi, namo de naloko tomatoanna naniakeng. Yang penting anakna mappigau deceng, tette mallolongeng tomatoatta tu amala, asenna syafaat pahala. Yasengnge syafaat pahala, hadiah yalengngi tassiddie tomatoa pole ri Puang Allah Ta'ala gara-gara pappedeceng napigau'i wija-wijanna. Iya. Jadi itu ampai engka haddese'na Nabitta makkeda, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Jaji, iya ko engka anak makkunraitta dua atau tellu na makanja mo pakkasiwianna, de nagessa itu api neraka indo ambo'na. Itu syafaat. Makanya upasengi anak-anakna alena almarhum, tapakanjaki sempajatta, sikkiri, passidakkai. Namo tania tomatoatta iniakeng pahalana ko to massumba, tette to mallolongeng. Cuma iyaro nalolongengnge hadiahmi. Yasengnge hadiah syafaat, syafaat pahala asenna. Kecuali, engka kecualinna. Narekko iyaro tauwe mate, wija-wijanna tidak pernah diakikah. Itu jadi masalah. Saba engka dua tellu tau panrita pappikki pahangngi makkeda, saba engka haddese Nabitta makkeda sininna tau jajie itu tergadai. Jadi sininna tau jajie itu makkatenni maneng. Maka tebuslah ia dengan akikahnya. Jadi iya petu yappunnai, manessa yappunnai anana pura yakikai. Iyanatu ampai namo engka anakta, duangngesso jajinna, ko weddingngi tahakekai, tahakekai, ko duangngesso jajinna namate. Atau pernah hidup di dalam kandungan, kemudian kita keguguran, itu tetap boleh diakikah. Bahkan, engka ko kitta'e narampe tau panritae makkeda, narekko engka janin, yang penting mabbentuk tauni. Engka na limanna, engka ajena, tapi depa nirisseng makkeda aroanega atau makkunrai. Maka itu tetap dikasih nama dan nama laki-laki. Aseng aroane. Yang penting mabbentuk tauni. Kecuali masih segumpal darah itu tidak, karena masih dihukumi najis. Tapi iya ko engka na limanna, namo de kekerikinna, yang penting engka na limanna, engka na ajena, maka itu dikasih nama laki-laki. Iya, tapi tidak usah diakikah karena dia belum pernah hidup. Kecuali dia sudah 4 bulan ke atas pernah hidup, engka tau panrita makkeda akikaiwi supaya mappunnaiwi ko esso ri munri. Itu. Itu kuncinya. Kemudian, iyatu sitongenna, Pak, kibburu'e, tenniapa alam akhirat. Jadi, ceppu pakkolinga, iyatu kibburu'e tennia alam akhirat. Makanya itu bahasa Arabna kibburu'e dua, makkedami barzah dan kubur. Iyako makkedai alam kubur, onronna ilemme, iyatu jasad e. Iyanatu makkedaki dikinri ikibburu. Iyako dinding kuburan, itu yang tembus penglihatannya. Pak, iyatu tau matewe makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tau matinroe massilessurengngi sibawa tidur itu saudara dengan mati. Jadi, pada tu akkalebarakenna engka kesamaan, tapi dena pada siseng. Cuma makkedami Nabitta ko massilessureng, artinya ada kesamaan. Jadi, megangngi pada-padanna tu teko matinro sibawa tau mate, hampir sama itu. Makanya Nabitta makkeda, "An-naumu akhul maut." Bahkan mengatakan tidur itu adalah kematian kecil. Magai makie. Iyatu tekko laleng kuburu, nasaba yasengngi barzah, iyako barzah kan bahasa Arab, iyako ipabbahasa Indonesia makkedaki tirai, iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Jadi itu kain tipis kan, biasa ko laleng bolae kan yalengi kain tipis supaya de natembus pakkitanna tello laleng, tapi mabbaja tauwe pita saliweng. Dan kita bisa dengarkan suaranya. Persis makkuatu tekko laleng kuburu. Iyanatu ampai ko tolloki buru, nattenna bitta ipau jana tau matewe. Karena nangkalinga itu. Makanya itu tau to matinro e, Pak. Makanya Nabitta kan massilessureng siwa tau mate, amateangengnge. Itu gere. Iya ko matinro i tauwe nakatulu-tulu. Kan makkita to? Ko matinro i tauwe nakatulu-tulu kan makkita. Padahal kan matanna tattutu. Mata aga napake makkita teko katulu-tulu, dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, ke Makassar. Padahal matanya tertutup. Itu kan idhafi. Dan itu yang dipakai orang di alam kubur. Yang kedua, iyatu tau matinroe, iya ko katulu-tulu icalla, atau nalellung asujangeng, atau sija guru, iya ko motoi puru mapeddi maneng alelena, padahal dia tidur di atas kasur. Degaga tau gessai. Itu pesan. Makkeda jasad tidak disentuh, watakkalewe wedding de nigessa, tapi merasakan sakit. Itulah ibarat siksaan kubur. Jaji, iya ko engka tau makkeda aga buru, aga isessa, de napahang itu. Iya ko engka tau de namateppa tentang azab kubur. Makanya Nabi pakai ibarat itu. Saya tidak buka lagi ke belakangnya, karena itu bahaya, karena itu masuk dalam tasawuf. Nanti ada yang ini. Saya ambil yang sederhananya. Begini. Sitongenna, iyatu tau kubur, nasaba kan tembus pakkitanna, dia bisa melihat anak-anaknya, dia bisa mendengar. Makanya iyaro Nabitta, carana napagguruangengngi narekko loki massiara kuburu. Napagguruki. Yang pertama, ikhla' na'laik. Leggai sandala. Itu persis pada narekko to melo tama bolana tauwe. Ilegga sandala. Yang kedua, salam. Jadi sembarangi pala yolo, wedding to mabbere selleng jolo nappa to mabbuka sandala. Kan gitu. Mabbere selleng ya, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Seandainya de nangkalingai tau matewe, tidak usah kita salam. Bikin de nangkalingai tau matewe, aga gunana to mabbere selleng? De to ka gunana to? Ko de nangkalingai kan? Aga naseng Nabitta? Nasaba Umar kan makkutana, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Kan begitu. Ko makkomi tu dodonna saddae, na makkolo na kiburu'e, dena nangkalinga koro tau mate sunna. Kan makkiro, terutama kiburu'e, aga naseng Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal daripada orang hidup. Cuma demi muangkalingi mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Aga naseng Nabitta, 40 jongkana ajewe pole konro pallamungenna tau matewe, ko to jokka, nangkalinga mopa iyatu. Engka ga doccili tau tuo, Pak, 40 ni jongkana ajena te nangkalinga mopa. Itu tidak ada. Tapi untuk orang yang meninggal, manessa mopa tu nangkalinga. Jadi, tasekkamai te makkeda ko mate ni, leppe ni. Itu tau de napahang itu. Itu. Karena dia melihat jasadnya, bukan melihat ruhnya. Ini, iya jolo penting sampaikan ini. Supaya tapahangi. Iya ko tapahangi, rajing itu masyarakat kubur. Iya mi ko de tapahangi, baki tangaki. Apa to makkeda batu mi lai siarai kan? Kan makkiro. Magi na mega tau de nalo masyarakat kubur. Nasaba makkeda ka batu. Tau mate, aganna pi korona buku-buku hancur. Oh, tidak. Di saat kita mengucapkan salam, itu tembus itu. Seandainya genna'i paddoangengnge, Pak, Bu. Bikinne genna'i paddoangengnge, tidak usah kita ziarah. Kurang apa doanya Rasulullah? Coba kira, kurang apa doanya Nabi? Depa nakkai limanna Nabitta natajeng memang malaika. Puang Allah Ta'ala millaui, Nabitta millau doang. Namukkomi sujjadanna millau doang lettu to. Tapi kenapa Nabi datang ke kuburan setiap malam Jumat? Jam-jam 11 malam itu dia ziarah menjelang subuh baru pulang. Makana kongka melo maccuri Nabitta massiara kuburu, ta coba di. Wenni Juma pi talao. Pale wenni Juma, tette 11 wenni, macawe pi subuh nappa ki rewa. Kan makkiro. Tapi kan memang engka riwayat, ada yang mengatakan al hadis au kama qal. Saya mengambil lebih amannya al hadis au kama qal. Ini hadis atau perkataan ulama, tapi lebih banyak ulama mengatakan itu hadis. Bahwa tungke-tungke wenni Juma, ruhnya orang-orang beriman itu dikembalikan ke kuburnya, bukan ke rumahnya. Itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya kita dianjurkan itu ziarah kubur mulai dari malam Jumat sampai hari Jumat. Iya. Tapi jarang ke pangiti massiara kubur kidi. Jarang, Bu. Jadi, makki, Bu, ya. Saya tidak menitik beratkan untuk masalah ziarah kubur. Nasaba engka to tu haddese, iyana napake tauwe supaya iyaro makkunraie ka de nalo maziarah kubur. Karena ada hadis itu di Imam Bukhari bahwa Allah melaknat wanita yang ziarah kubur. Tapi iyaro haddese sitongenna berbicara tentang wanita yang selalu ziarah kubur. Meka tanaiki akkasiagaki lo massiara kuburu sitaung. Kedua midi, iya mi nagenna katellu ko pura mappabbotting, appabbotting parue mena bawa. Makki. Kira-kira narekko engka tau matotta idi'na, laipalette bola, monro cadiddi, natuli SMS mi sibawa chat nakiringengngi anakta. Taccicammi sitaung lao pacelleng. Maga kira-kira perasaan? Iya, kan masih nyawa kan? Iya. Makkoto tu sitongenna tau mateta. Iya, ko meki rasakang yasengnge massiara kuburu, maka datanglah di malam hari sendiri. Pasti makkedaki, tattamba tu teppa metto, Pak, Bu. Nasaba pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka. Pasti makkedaki, makkoto matu ko mate ka, monro cadiddi, engka mui wija-wija okko bolae. De nengka nalao pacelleng. Nasaba tembuskan pakkitanna tau matewe lokko lino. Makanya tadi disebut alam barzah. Itu tirai. Itu dia bisa melihat anak-anaknya di dunia. Tania pakkitanna batembus, namo parengkalinganna. Makanya dari situlah kenapa kita disuruh buka sandal, ucapkan salam, aja muajjulekkai batu nisanna, aja mutudang okki yase'na pusara. Itu ndak boleh. Persis pada mo ko engka tau to, ko tollo bolana, aja muajjulekkai allonna tau, muajjulekkai te ko engka tau tudang, aja mutudangi tau, eka makkiro. Aja mupaujai, ucapkan salam, illau doangengngi, ka makko matiro. Itu persis sama. Deka bedana. Kemudian, upaseng memenni, makkeda iya makkokkoata pakanjaki memengngi bakalta. Nasaba iyako tannia idi makkaresongengngi aleta, iyako maccamui anakta isalai, alhamdulillah. Ko mappahangngi agama. Tapi engka pasenna tau matoatta riolo makkeda, iyako wija-wija murennuang buta ciwali. Iyako tau laingnge murennuang buta rapako. Aga maknana? Harapkan millau doangeng ko kiringeng ko passidekka, sitengnga mopa pengharapammu. Depa nasukku.